Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo! Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Aki bo ta mira. Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira. Airtec so tinele. Hey, KFC just dropped something new. Onion rings. Yeah, crispy golden, actually crunchy onion rings. But they didn't stop there. They put it in a wrap and in a brioche bun. Same crispy chicken, same onion rings, same KFC sauce. Just how you want it. Side, wrap, or sandwich. Pick your crunch. Try the new onion rings lineup now at KFC. KFC, finger licking good. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa 12 or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe. nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 18 30 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! En serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bek! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Setar. Kla pa sali, kla pa shop, ku mi Florin Card Cashback. Kada swipe, kada kompra, haya plaka bek. Kiko? Awe mi t'ei sali, mi t'ei shop, mi Florin Card Cashback. Kada swipe, kada kompra, haya plaka bek. Florin Card Cashback. Unda ku mi bai, nan ta bisa Johnny a ta bo bek. Ta bo bek. Semper ku un smile, paso mi ta haya plaka bek. Haya plaka bek. Awe mi t'ei sali, mi t'ei shop, mi Florin Card Cashback. Kada swipe, kada kompra, haya plaka bek. Florin Card Cashback. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Vakansi ku famia, drecha outo, okashon speshal. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisá. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Usando Oxyplus pa un aña caba, anto Oxyplus mi ta tin sucu, tin sucu, anto e tin dai bon ki sucu. Mi ta controla mi sucu, mi awe mi check sucu, sucu ta shen sinkuenta awe, te mende di ta hopi bon e ta. Te mende ta da mi energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes, sigur sigur. Duna bo espasio eksterior un bida nobo, sin mester hasi henter un renobashon grandi. Kooiman tin e meubelnan di pafó, dekorashon, iluminashon i fèrf pa hasi bo oasis eksterior unu bunita i funshonal. Hasi bo kompra pa bo espasio eksterior den style di Kooiman. Bom di gas bashí dunando bo stress? Say less! Pasa e rifer esun di bo na Ecogas. Trese bo cilinder di 20 liber bashí, paga solamente 27,50 y cambia esaki pa uno completamente yen. Ecogas, tanki Flip of San Nicolas, kla pa sirbi bo di djaluna pa djabièrnè di ocho ori mainta pa sinku ori e tardi y djasabra di ocho ori mainta te cu djesdus or di merdia. Ecogas, economico, rapido y confiabel. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel i nos ta deliver. Aruba ta hot! Aruba ta hot hot hot! Bo a ripara? Ta hasi hopi calor atrobe! Di juni te september nos ta den temporada di calor. Nos isla ta seco y esey ta impacta bo awa, bo coriente, bo siguridad, bo salud y esun di bo mascota. Elmar y web a uni man pa ofrece e website www punto temporada di calor punto com. Bishita e website y siña con bo por ta bon prepara. Cu conocimiento y preparacion nos por combati e calor hunto. Ban selebrá Dia di Deragai den bario riba djaranson 24 di yüni 2026 for di kuater or di atardi te ku ocho or di anochi. Un parada musikal i kultural hunto ku Grupo Cariño i grupo di baile Masiduri, kuminsando for di Bushiri Complex, Sentro di Bario i Deporte Dakota, Mabon Kabel, finalisando na Carnival Village, San Nicolas. Lo tin competencia y premio. Bin participa! Cultura den bario ta un tradicion den curason di nos pueblo. Gobierno di Aruba hunto cu CCDN y UNOCA ta invita bo. Subway, eat fresh. Tell them we not leaving till the last drop of a canal is madness in the capital. So I feel like I'm running town again. Jump and shake the ground again. We with all the run and them. No place like home. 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 I feel like I'm running town again. Jump and shake the ground again. We with all the run and them. No place like. We the rock is so high, rocking the floor so nice, singing melody. Never cry for me P&G ta presenta Perfect Wash! Usa bo productonan preferi di Tide, Gain, Downy, Ariel, Dreft y participa pa gana placa cash, shopping vouchers of un LG dryer and washer. Marcanan superior cu ta laga bo paña limpi y olor delicioso. Cumpra nos producto di P&G Laundry y deposita bo recibo den e caha promocional den supermercado participante of WhatsApp. Sea bo ta usa Gain, Tide, Downy, Ariel, Dreft, Prepara pa gana en grande cu P&G su Perfect Wash Campaign. Bishita Facebook page di Compra Aruba pa mas informacion. Let's get ready to Eyo, Damien, bo Daisy. Dale cu na Wendy's, yeah. Lora Wendy's. Baba Yaga rap. Sali for di gym. Baba Yaga rap. Dale cu den combo. Baba Yaga rap. Pasa na Wendy's pa bin sabo. Solamente 20 florin. Baba Yaga rap. Ta combo bo tin. Baba Yaga rap. Wak e saus cu ta bin. Baba Yaga rap. Bon por faye, faye. Pa dje chance topa Baba Yaga den session. Cumpra bo combo di Baba Yaga, deposita bo recibo na Wendy's. Cinco ganador ta wordo anuncia dje cinco di december. Baba Yaga combo ta Wendy's, obvio. Den ambiente di mundial eléctrico tene final un compania local Elmar. Celebrando e energia di mundial. Cu pasion, cu amor, dia den dia for. Destribendo luz pa nos tur den cada hogar ey for. Energia pa mi, pa bo, p'e, pa Aruba hende tur dia. Cu bon energia nos ta goza di wega di mundial. Den ambiente di mundial eléctrico tene final. Ta bo compania local. Feliz temporada di mundial Aruba di bo compania local Elmar. Copa Mundial a yega! Y awor bo por score for fun! Download bo app di FunMiles y cuminsa colecta bo stempel digital. Haci compras na Lee Sons, Kooyman, Paradera of Curacabay Gas Station, Citgo Palm Beach of Toyota y ricibi bo stempel digital cu cada compra di 25 florin. Colecta un total di ocho stampia pa completa bo cashi digital, asina gana premionan instantaneo manera FunMiles, vouchers y descuento. Esey no ta tur cos! Cada carchi full yena ta bo chance pa gana un Toyota Agya 2026! Hunto cu un aña di seguro completamente gratis di Enya y seishen florin na gasolin. Tambe lo tin premionan grandi manera un set di Porsche Kooiman y 25,000 Fun Miles. No perde bo chance! Cuminsa score awe mes! Pa mas informacion bishita www.funmiles.com. Campaña ta valido te cu 19 di juli. Bon tardi Aruba, nos ta kla, nos ta live, awor nos ta bai duna bo tur e emocion di e partidazo di awe. Pero warda, tin algo mas peligroso ku e kontra-atake di awe. Mi ta bira un emocion perfecto mi dilanti, burrito five layer, quesadilla den parti dilanteria, anto cinnamon twist kla pa duna su asistencia. Esaki no ta un alineacion, esaki ta e strategia pa victoria. Gol! Game Day Bundle di Taco Bell! Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe, contento di tei cu bo un biaha mas pa nos informa bo y entretene bo durante oranan di merdia te cu dos or. Un bon apetit si bo ta bai come, un bon probecho si bo a come caba y si bo ta buscando algo di come, nos casnan comercial, nos restaurantnan ta warda riba bo cu bon cuminda den oranan di merdia y tambe durante oranan di dia te cu anochi. Gloria por ehempel ta warda bo, ya caba fo'i tren pan cu nan ta warda bo cu Starbucks cu tin koffie, te, bo desayuno, Merdia, bo ta haya Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream te ku oran di anochi. Tambe PF Chang, Olive Garden, tur esaki ta warda riba bo aya na Gloria. Tambe kòrda bo a pelikula den oran djatardi, e muchanan bo bai nan tambe bai hunga den Stay and Play. E ta un lugá kaminda. Tur hende por topa. Famia, amistatnan, tur hende por yega trankil i disfrutá di momentonan hopi speshal durante dia. Taco Bell tambe t'ei, kòrda bon, Taco Bell bo ta haya bo soft taco, bo hard taco, quesadilla, tambe chalupa, tur esakinan ta warda riba bo na Taco Bell. Taco Bell Santa Cruz, Taco Bell na Kinikini Building patras di Korte, Taco Bell. Ariba Sasaki y tambe na Noord pa bou di Caribbean Palm Village. Kier recorda bo mesora cu Taco Bell tin e Game Bundle. Si, e Game Day Bell Bundle cu ta costa 44 florin y bo ta haya masha hopi cos mes. Esaki ta den e ambiente di mundial caminda cu bo ta cumpra bo Game Day Bell Bundle pa 44 florin y disfruta di e weganan comiendo Tur loke Taco Bell ta ofresé, chènsnan úniko ku Taco Bell ta pone pa e komunidat di Aruba. Figo, Figo tambe t'ei, Figo Bubali, Figo Pasta, Figo Pizza Pasta na Bubali ta warda riba bo i nan ta kla pa sirbi bo e pasta manera abo kier. Abo mes por krea bo mes un pasta. Pasa un ratu na Bubali kaminda Figo ta warda ariba bo. Yega e ta abri Figo. Ta warda ariba abo y pasa un rato pa disfruta di loke Figo ta ofrece aya na Bubali. Cumindanan masha dushi mes. Tambe Red Fish ta keda ariba Sasaki, e ta keda na Orange Plaza, e ta un quality seafood restaurant. Bo ta haya bo cabaron, bo ta haya pisca, bo ta haya tambe bo ta haya bo. Pulpo, bo ta haya escargot, mussels, etc. Tur esey bo ta haya tambe na Red Fish. Bin come na Red Fish, e ta keda na Orange Plaza, nan ta warda ariba bo. Aroneis Food Express ta keda den Lifeng Supermarket. Pa diesun florin ku sinkuenta sèn bo ta haya bo tayo di kuminda kla pa bo saboriá. Esei ta na Aroneis pa bo bai kuné di dies ora i mei kaba nan ta warda ariba bo. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Kowloon Restaurant, 582 49 50 t'e number di telefon. Nan ta habri tur dia, djamars nan ta será. Nan no ta habri djamars pasobra e dia nan ta sosegá. Pasa asina ta durante e otro dianan, fo'i trempan te ku or te ku nuebe or di anochi pa bo pasa kome bo cut small, bo beef cut small, chicken cut small, steak a la parilla, Tambe chicken a la parilla, bo ta haya bo nasi goreng special. Nos ta warda riba bo pa asina bo come bon aya na Kowloon Restaurant. The Grand Fish ta keda dilanti di Seaport Casino. Nos ta ei cu cumindanan sabroso. Bo ke carni? Nos tin carni tambe, pero nos ta specialisa den cuminda di lama. Filet di pisca, mochi di pisca. Bo ta haya appetizernan masha dushi mes di escargot cu mussels, bo ta haya shrimp cocktail, pisca cora hente, arroz de mariscos, tur esaki nos ta ofrece n'e comunidad di Aruba aya na The Grand Fish dilanti di Seaport Casino y merdia tin special. Subway, eat fresh, eat healthy, tur caminda tin un Subway cerca di bo pa abo por come saludabel y fresco tur dia, salada, wrap y tambe sop cu ta bin den diferente tipo di pan. Café Marilí tin e e cumindanan crioyo Arubiano, e stobá. E ta warda riba bo net despues di retondenan pasando Santana di Playa. 583 1889. Marina Pirata Ta habri tur dia djamars so nan ta sera, anto ora ku nan habri, nan tin kumindanan di lamá. Seis or djatardi na Spaans Lagoonweg nos ta keda i nos ta kla pa ofresé abo e kumindanan dushi di lamá, e five star soup. Nos tin tambe filet di piská ku kalkó riba dje den un oyster sauce. Nos tin mixed seafood. Tur e kumindanan dushi ta warda bo na Marina Pirata. Bo ke kome galiña? E galiña di mas dushi i sin diskushon ta di Kentucky Fried Chicken. Kentucky Fried Chicken ta warda riba bo i e ta tur kaminda diferente parti di nos isla, San Nicolas, Santa Cruz, na playa, na Palm Beach. Bin seka nos, nos ta kla pa ofresé bo e galiña dushi. Nos tin e wow box tambe, nos tin e ringsnan, nos tin e two piece, three piece, five piece dinner. Nine pis tambe nos tin diesinco pida y bintiun pida di galiña, p'esey tri tuende come dushi come galiña di Kentucky. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo, cora bon cu tur dia tin loto di dia. Tur dia tin catochi cu lucky tri, tur dia tin insta cash. Tur djamars, tur Djabierna tin Mini Mega, Mini Mega Plus. Tur djaranson, tur djasabra tin Loto 5. P'esei, mi kier recorda bo pa bo cumpra bo loto y gana placa. Marichi Printing, Marichi Printing ta den e ambiente di Mundial. Si, den e ambiente di Mundial. Anto abo bo busca bo shirt, sea si bo ta apoya Brazil, si abo ta apoya e Blue Wave di Corsou, si abo ta apoya Hulanda of bo ta apoya otro teamnan manera Alemania tambe y asina tin diferente otro team Argentina tambe y asina ta busca bo shirt si bo ta apoya Colombia tur e shirtnan aki bo ta haye pa binti florin si bo ta apoya Portugal pa binti florin so si bo ke esun dry fit shirt nos tine na 30 florin. E shirtnan di Marichi pa Mundial busca di bo sin falta 586 8989. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat, nan ta sera djaluna, tur otro dia nan ta habri pa sirbi e pueblo di Aruba aya na Eden Garden Coffee House na Piedra Plat. Pasa serka nos, bin bebe bo koffie mainta trempan, bin saboria bo kuminda kayente merdia, bo special, i tambe te ku atardi nos tei pa sirbi bo ku un koffie of tambe un bidabolo etc. Esei ta na Eden Garden. Hardcore Fitness Center ta warda riba bo. Na Hardcore Fitness Center awo bo pasa. I train sinku ora di mardugá te ku dies or di anochi, nos t'ei pa sirbi e pueblo di Aruba aya na Hardcore Fitness Center. Tambe Bingo Aruba, tur djadumingo bo por hunga bo bingo di Bingo Aruba. Dies wega, dies ganadó garantisá. Rònt dje wega tin èkstra premio ku ta wòrdu akumulá ariba bo premio ora ku bo gana bo bingo. P'esei, hunga bo wega i bingo dies wega ku premionan atraktivo i bo por kumpra bo teken na Setco Boulevard, Setco Esoville, Setco den Kaya Grandi. Pero, si bo no por yega na Setco, bo por yama seis 99 99 14 I nan ta bin trece e bingo pa bo. Cerbes Balashi ta Aruba su cerbes, e ta nos cerbes nacional. Cerbes Balashi, nos cerbes nacional. Ta pa cora. P'esey busca di bo, bo cerbes nacional ta Cerbes Balashi. Pringles ta e potato chips cu tur hende ta gusta. Sabornan nobo ta riba mercado y esey ta di. Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo, unda cu abo yega den supermercado cualke negoshi bo ta haya bateria Duracell. Purina ta e cuminda pa bo mascota, esey ta di Purina, e cuminda pa bo cacho ta e dog chow ke puppy chow, Tambe bo ta haya freskis p'e pushi. Esei ta Purina. Prolift ta keda na ku nan showroom den e area di Eagle Bowling. Nan tin forklifter, electric, gas, gasolin i diesel i pallet jack manual i tambe electric. P'esei bai mira kiko tin einan na Prolift su showroom. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal 583 14 15 ta e number di telefon di Laboratorio Familiar. Tèstnan di sanger pa bo chèk bo kolesteròl, bo triglicerides, tèstnan di suku pa prevení diabetes, tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa, Testnan antigeno prostátiko, tur e testnan aki Laboratorio Familiar por hasi pa bo. Wind Creek Crystal di Seaport Casino ta e casino ku abo mester bishitá pa hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Molen ta warda bo p'e ambiente ku ta kuminsá di di te ku tres or di mardugá e ta terminá i den wikènt te ku sinku or seis or. Hopi dushi ambiente i pafó tin un trùk ku abo por kome den oran di mardugá. Dushi asina aki. Esei ta aya na Molen. Footfit i Birkenstock ta warda riba bo ku e sandalia i e slòfnan ku abo tin mester. Esei ta Footfit i Birkenstock. I tambe Backstage Salon ku tambe ta warda ariba bo pa bo manicure i pa bo pedicure. Yama nan hasi bo bo sita 583 35 11. La Moderna ta e pakus di e pueblo. Bo ta buskando paña? La Moderna tin paña pa bo. Sí, e pañanan ku bo ta buskando, La Moderna tine. Anto paña pa hende grandi, paña pa mucha, tanto pa hende hòmber i hende muhé. Sapato pa mucha, sapato pa adulto. Nos tin bermuda, nos tin sombré, karsonnan nèchi pa sali, flus pa mucha, flus pa adulto, shimis pa mucha, shimis pa hende grandi, pa adulto. P'esei pasa un rato na La Moderna i sali bon bistí. Nos ta bende tela tambe, nos ta bende e handdoekjenan tambe pa ora bo ta bai gym. Tur esaki nos ta bende bo. E underwear tambe nos ta bende aya na La Moderna. Pasa bishita nos pasobra nos ta warda ariba bo. Island Finance ta warda bo. Dikon? Pasobra nan tin un préstamo. Si abo ta planeando un fakansi, anto bo mester poko sèn, e ora e Island Finance ta e lugá ku abo mester bishitá. Pa asina abo por prepará bo fakansi huntu ku bo famia. No lubidá, esei ta na unda? Na Island Finance y Wing Tung Home Center. Wing Tung Home Center tin tur e mueblesnan cu abo ta buscando. Bo ta buscando muebles pa bo cas, sea set di sala, set di comedor, sofa, cama di dos, tres, dos persona, dobbel, etc. Tur tipo di weya, nos ta bende tur tipo di kashi pa pone den sala, den kushina, den baño, den kamber. Bin bishita nos un rato aya na unda na Wing Tung Home Center ku tin layaway plan tambe pa asina bo paga poko poko sin interes. Nos tin barnan di quartzstone, marmer, granit, Tur kos ku bo mester pa bo kas bo ta haye aya na Wing Tung Home Center. Cool Squad ta keda na San Nicolas, nan tin bo airco, kora bon nan ta den e ambiente di mundial, p'esei bai buska bo airco na prijs special e McQuay ta bai na sinku shei nobenta i nuebe florin. Esei ta e airconan di Cool Squad. Buska di bo awe. Tambe mi kier acorda bo mesora cu bo por tambe nan por hiba e airco pa bo sin ningun problema cu e servicio di Cool Squad den su sale di mundial. Candle Oil e miho azeta e te bote cora cu e tapa preto, azeta pa motor di auto, pa motor di boto, azeta pa transmission, tur esaki ta azetanan cu bo ta haya di Candle oil y den tur supermarket bo ta haye. Bequi Lottery ta loteria cu pa decadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba ke weganan di number di catochi, dos, tres, cuater cifra cu e premionan bon bon paga. Esey ta Bequil Lottery. Sorteo di diario y Superfour. ta di Bequi Lottery. Ecotec tin e bakinan grandi pa hasi limpiesa rond di kas. Bo ta haya tambe e bakinan residencial y bakinan comercial aya na Ecotec. All to Car kier acorda bo cu nan tin e autonan cu bo ta buscando, autonan cu bo paga, cu bo por paga awe, autonan pagabel, SUV, autonan cu bo a soña cune, awor aki bo por haye n'e prijs cu abo por cumpra y abo por paga. Esey ta na All to Car, SUV, sedan, tur tipo di auto All to Car tine pa bo. Tambe Kòrda riba kampion ku tin bo piská. Kampion tin pargo, kampion tin pikuda, kampion tin mulato, piská kòrá di plato, filèt di piská. Pasa kampion i buska bo piská awe mes. Tambe e frionan tei, frionan krioyo, siboyo pika temperá den su bòter, banana pa bo hasa, ma ainda tin pastechi, krokèt, hamburger, ham and egg, juice, malta, refresco, iced tea, Koffie tur tei na unda na Kampion Self Service. Smart System Security tin e sistema di alarma, sistema di smoke detector y tambe alarma y camara di seguridad. Nos tin patruyanan riba caya, nan ta masha atento y ta reacciona rapido pa asina yega na momento cu tin algo sosode. Tur esey ta servicio di Smart System Security. 588 4259 ta e number di telefon. Bo ta buskando material di konstrukshon? Mi kier akorda bo i invita bo pa bo pasa na Kooyman. Kooyman ta warda bo. Kooyman t'ei pa bo pasa bishita Kooyman awe di shete or di mainta te ku shete or di anochi den siman i djadumingo nuebe pa dos. Tur material pa decha bo kas, tur material pa karpinteria, tur tipo di porta, Verf na kantidat di tur kolor, kosnan bañonan, modelonan di baño ku abo kisas mester pa pone un kasi un kambio den bo baño òf pone un baño nobo, tur esei nos tin pa bo. Power tools, kosnan pa drecha bo hardin, juknan i barbecue pit, yega serka nos na Kooiman, nos tin tur kos pa bo. E restaurantnan di Wine and Dine ta warda bo. Kòrda bon, restaurantnan di Wine and Dine, bo ta kuminsá na Surfside Beach Bar, E ta keda pabou di kurá di airport. Einan ta kaminda ku e ta situá. I bo ta haya e área di beach einan dushi pa bo saboreá bo koi bebe. Tambe bo por bai den e área di di akinan na playa, bo ta haya ke pasa na playa. Tambe nan ta ofresé bo si bo ta deseá un lunch òf un dinner. Òf bo ta bai na na Café de Plaza, einan bo ta haya breakfast, lunch i dinner tambe. Dushi luga bo bai. Den e área di hotel bo ta haya Sopranos pa bo dal bo drinks trankil. Òf bo por pasa tambe dal bo koi bebe i bo koi kome na Fishes and More i tambe Tango. Salt and Pepper tin desayuno, lunch, dinner. Bo si ke bai banda di lamá, bai banda di lamá. Bo ta haya aya banda, bo ta haya Hadicurari ku tin piská fresko, ma ainda tin breakfast pa bo. Tambe lunch y dinner y tambe mumba mescos y tin ambiente tambe den e area aki. Airtec ta warda bo pasobra na Airtec bo ta haya bo airco y nan ta den e World Cup Special. Si, World Cup Special cu e airconan gri. Gri, esey ta e airconan. World Cup Special cu gri y esey ta cu Airtec. Bin busca bo airco nobo nobo p'e temporada di Mundial cu prijsnan hopi hopi special. 583 99 44 y nan ta yega mesora cu bo airco pa bo si bo kier pa nan trece pa bo. Apex ta keda na Barcadera. Bo mester di cement fresco empaketa na Aruba? Nos tine pa bo. Sí, nos ta bende santo, nos ta bende bloki, klinkers, pavers, tur esei Apex ta bende. Post Aruba NV tin servisio korporativo pa bo kompania di kurir i di bode. Esei ta Post Aruba NV. Tambe awor aki bo por bo por ship bo kosnan pa Merka ku Post Aruba NV ku tin tur loke abo mester na servisio pa manda bo pakete pa Merka. Blossoms Restaurant, akinan ta kaminda bo por kome dushi hombo. Nan tin nan menu di Chinese i tambe nan menu di teppanyaki, e Chinese i tambe e e Japanese menu. Esei ta na Blossoms Restaurant, 586 3388 ta e number di telefon. Un seis sinku. Ta e number di forenses. Si abo ta envolvi den un accidente, yama 165 mesora. Nan ta documenta e accidente. Ora cu abo yega na bo seguro, e informacionnan t'ey caba y esey ta loke bo ke pa e proceso pa drecha bo auto bay mas rapido y ta via 165 so nan por haci'e pa bo. A to Z Roof and Home Restorations Si abo tin problema cu bo dak di cas y bo dak di negoshi, Tuma kontakto ku A to Z, 741 4810 i ademas di esei nan ta hasi trabou di construction pa bo. Nan por basha vloer, renobashon, ekspanshon, lanta muraya, pleister, tur e trabounan aki A to Z por hasi pa bo. Atco Heavy Equipment ta ademas di ta tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, transportá un container, nan por yuda bo tambe Ku e servisio pa bende bo santo, caliche mix, unwash mix stone, granite stone, tur esakinan nos por yuda bo ku nele i ta materialnan akreditá i aprobá pa trabounan ku mester tuma lugar di konstrukshon na Aruba. Office Systems tin e servisio di bende bo tur loke bo mester pa bo ofisina. Tur kos pa bo administratie, envelop, ordeners, notebooks, agenda y tur kos ku pasa den bo mente, nit machine, paper clips, markers, pennan, kos pa file bo bo dokumentonan, nos tin nan pa bo na Office Systems Aruba ku ta warda ariba abo y den Frankrijkstraat. Tambe nos ta bende stoel di sit on this, ta un stoel traha profesionalmente pa cuida bo lomba y tambe e lessenarnan tey tambe. E lessenarnan ta masha importante pa asina abo por traha manera cu bo kier, hasta adjustable nos tin. Nagico ta sigura bo vehiculo, sigura bo propiedad, seguro di bida y seguro di entiero. Esey ta Nagico y seguro di biahe tambe. P'esey probecha Nagico tin tur cos. Corda, nan tin un campaña pa e muchanan, Héroenan Chikito, Impacto Grandi, caminda muchanan por pinta y gana. Y no ta solamente nan lo gana, pero scolnan cu ganador tambe ta bay un premio extra di algun mil florin cu lo yuda e scol cu loke ta nan necesidadnan. Y esey ta cu e campaña di Nagico. CarQuest, CarQuest ta keda na Piedra Plat. Bo ta gusta laba bo auto? Nos tin tur cos cu bo mester pa laba bo auto. Bo mester tapijt pa bo auto? Nos tine. Bo mester di tapa di wiel, wiper y hopi otro cos ta mas. CarQuest tin tur, tur, tur cos pa bo. P'esey. Bishita nos, nos ta bende bateria, nos ta bende taira, nos ta bende piesa, nos por order piesa pa bo, CarQuest ta keda na Piedra Plat y ta warda ariba bo. 24/7 Packages ta keda pariba di Wendy's Boulevard, pariba di Wendy's Boulevard, eynan e ta keda, nan tin un servicio tremendo pa bende bo bo ticket pa bo bay biaha, bo ke bay biaha, bo ke cumpra ticket, awel e ora ey nan. Bo por pasa na 24/7 Packages pa nan yuda bo. Bin bishita nos of yama nos 583 5353. Ecogas ta bende bo e bòter di gas chikito. Esei ta Ecogas. Na Tanki Flip nos ta situá i na San Nicolas patras di ex planta di refresco. I kòrda bon ku nos mes ta saka e bòter bashí i pone e bòter yen pa bo despues ku bo pasa nos drive-thru i bo paka. Atrobe kampion te luga di piská i nan tin bo piská pa bo, piská fresko, pikuda, pargo, mulato, piská kòrá di plato, tur esaki filèt di piská, bin seka nos, nos ta warda ariba bo na unda? Na Kampion Self Service ku ta sera tres or djatardi, ta habri shete or i mei di mainta. Yuka Restaurant ta un restaurant hopi bishitá. Unda e ta keda? E ta un restaurant nobo, Caribbean Seafood and Grill, ku tin dushi kuminda pa bo. E ta keda patras di Royal Plaza, nèt su tras e ta keda. E ta un konsepto nobo, hopi dushi. Bo ta haya stobá di di rabo, bo tin roti ku kabaron, nos tin e seafood boil. Tur esaki nos tin pa bo na Yuca Restaurant i mi ta invitá bo pa bo pasa i saboreá bo kuminda awe mèrdia òf te ku ora di anochi. Nan ta habrí. Keshi yená tambe tin. Pasa bishitá nan. Kòrda riba. Betan Bali Restaurant, ku tambe ta keda patras di Royal Plaza den Havenstraat i nan tin rijsttafel na prijs spesial ku 12 dishes. P'esei bishitá nan, bin kome barika yen na unda na Bentan Bali Restaurant ku ta warda ariba abo awe. A bira 12 or mas 48 minuut. Bon tardi, bon bini den nos edicion di Enfoke pa awe cu nos ta djaranson. Awe ta dia 24 di juni toko, awe ta dia di Deragay, San Juan. San Juan, si. Ta kima casa we no? Dia Bautista. Dia di Juan Bautista. Te recorda mi omo Moan, que en paz descanse. Corre un dia manera awe se ne kilo sende henter Montana na candela. Brandweer te era mate, polis zundre, pero tradicion, pero tem mas que me e aña que un tin un tin cero un tin dera sende di candela de Montana bani Pacifico na Dakota nan, pero No tin mucho hierba mas tampoco e banda nan, cierto? No, pero pero uh, awe un dia cu eh, e comunidad ta celebra um, San Juan de Ragay y um, ta corda tu hende pa bai tranquilo cu e sendimento di candela pa bo no kima bo cas pa San Juan. Paso San Juan ta bai na bo un cas nobo. Mientras tanto nos tin Josor mas 48 einan na Philadelphia mi amigo ta para einan cu su bril manera cu ta Hopi calor. artista ta sa gai grandi. Amigo contami bo ta na FIFA World Cup 2026 con preparacionnan ta andando tur hende na Aruba ta ta. Ta wak bo, anto nan ta bisa bo sa, e guy aki tin un don. Bo por ta tur caminda pareu den World Cup, anto na Aruba nos ta mir'é na television. Pero bo a bisa nan, bo sa, tin hende tin suerte den bida. Mark Benson ta un di nan. Bon tardi, adelante. Bon tardi Patrick Toko y tambe siguidónan di Enfoke. Nos ta kinan na Philadelphia, den e caso aki nos ta para net na un di e entradanan principal di loke ta trata e stadion Cu ta e Philadelphia Stadium na unda cu mañan akinanan pa exactamente cuator Corsou lo enfrenta Costa di Marfil y trabounan akinan ta bastante trankilo si nos tuma e comparacion di un dos dia prome Ku nos a bishita stadion di Houston, stadion di Kansas. Kos ta basta keto akinan. Esei ta nifiká ku tur kos ta kla, tur kos ta na nan lugá. Tur e signagenan unda kada hende tin ku drenta, so kada sekshon tin nan entrada ta kla. Nos ta mira ku personal ta masha tiki mes awor aki mes ku ta faltando un dia promé ku kuminsá. Dus esei ta un bon señal Ku tur kos ta bon pa loke ta trata e wega di mañan aki na Philadelphia y mientras tanto mas di e fanaticonan ta yegando aki na Philadelphia tanto cu e charternan pero tambe cu aerolineanan regular cu ta bula entre Aruba, Corsou di Hulanda tambe tin basta fanaticonan di Corsou cu ta yegando aki nan. Nos a topa cu varios di nan riba caya ayera y despues cu nos tabata live ayera den Enfoke nos a conversa cu algun otro fanatico mas cu a yega na airport. Un di nan particular ta un señora cu a dicidi di pinta su cabey den full e colornan di Blue Wave, e blauw, e geel. Masha bunita mes, el a haci algun diseño unico tambe riba su huñanan full den e tema di Mundial y Blue Wave y nos ta comparti algun di e entrevistanan cu nos sostene cu e fanaticonan di Corsou cu a yega akinanan na Philadelphia. Siguidónan di 24 ora nos cobertura rond Merca di Mundial ta continua. Nos a cuminsa na Houston, nos a bay Kansas y nos a yega aki na Philadelphia, unda cu djaweps awo e team di Corsou ta enfrenta e team di Costa di Marfil. Y un biaha mas aki na Philadelphia, masha hopi fanatico mes di Corsou a biaha bin, pero tambe di Aruba. Algun a biaha di Aruba pa Corsou pa coy charter bini, algun a dicidi di bula direct for di Aruba Philadelphia. Pa asina e stadion por ta blou blou djaweps awo apoyando Kòrsou. I aki na airport di Philadelphia nos a kombersá ku algun di e karanan kontento di por a yega akinan na Philadelphia i hasi nan soño realidat di mira Kòrsou hunga den un mundial. Echt hopi bon. Pa prome bia nos a bai WK di futbol. World Series nos a bai, baseball no papia mes. Dus pa nos tur experiencia nobo esaki ta. Kiko a disidí pa bini WK i e wega aki? Dela mi bisa, dia diesnuebe novèmber ora Kòrsou a klasifiká pa bai WK, nos di nos ta bai. Mester mester bai. Un bo keda afó pasobra e koki ta un eksperensia enorme. Ami a gana kaba. Mañan mi of djaweps mi ta gana atrobe, pero mi ta gana tur dia. Meneer a wak tur e weganan así na televishon? Te na momentonan ku bini tur wega di wak, anto di wak no, e ta solo un tiki di Aruba no, anto mi tin tur kos schedule nota, dus mi ta hou tur kos bij, ku eksepshon di dia djawe, pero mi ta wak un beri ku mi telefon. Nos a wak e cabey tremendo. Con bin ke idee? Um, come, bon, normal mi sa gusta pinta mi cabey semper diferente color. Anto ya, ora mi a cuminsa prepara pa bini mi di, what about mi bay cu mi bandera den mi cabey? Anto mi a bay mas ciele. Y con bo a haña e outlook despues? Hopi bon. Pasobra si bo wak bon, mi tin diferente strepi di blauw. Pa imita e uniform. Anto ke heel di mes, anto bo wak mi uñanan tambe, bo tin e strepinan blauw kla ku e blauw skur, anto e heel, anto e pink ta e uniform heel. Dus totalmente na e uniform. Señora a bai un di otro weganan of esaki ta e prome? No, esaki ta mi prome. Ok, kon bin a disidi pa esun aki? Tin hende ta bisa, tin. hende ta bisa e ultimo, pero nos no sa nunca. Nos no sa nunca. No, ami no bisa ta ultimo. Ami ta bisa por ta mi no ni bai cas. Paso si nan pasa, mi ke keda. Mi sa con, pero mi ke keda. Pero no, esey ta FIFA. M'a pidi FIFA pa tur tres wega, pero m'a en Philadelphia. Den momento cu nan a duna e ticketnan, ya, bo mesa e gedoe di guera, gedoe ey tabata un tiki halto. Mi casa a mi un tiki miedo, e di cu mi, no, laga nos ban uno so. Mi di, a bai bon, nos ta ban Philadelphia so. Anto, echt m'a yora cu mi no a bai Houston. M'a yora cu mi no ta te na Houston, pero. Well, e ta bai ta tremendo, e ta bai ta tremendo. Un pro, un pronostico pa djaweps di score? Mi ta wanta riba uno nada. Pasobra wak, nos a perde, nos a empata, anto ta un cos so a sobra pa e wega aki, gana. Awel awor nos ta ban gana, anto nos ta pasa pa e siguiente rondo. Y for cu esaki bai cas. Esei ta ta e ambiente ku tabata tin den airport. Tabata un airport, un sala di yegada internashonal masha ketu mes, pero asina ku e fanátiko kuminsá yega ta ta un bochinche total i asina nos a kombersá ku vários di e personanan ku a yega. Awe mainta tambe otro buelo a yega for di Kòrsou tambe kompletamente yen di fanátikonan ku ta bin pa wak e wega. Ya kaba awe tardi hopi di nan lo topa den e Fan Festival di Philadelphia na unda ku e kantante Ray Lauffer lo ta tokando, kantando i animando e públiko tresiendo e saus karibense te akinan na Philadelphia, na unda ku nos a komprondé tambe tin hopi hende ku ta biba den e área, mirando ku Philadelphia ta basta serka di New Jersey, aproksimadamente un ora, dos ora di New York. Hopi fanátiko di e islanan merikano ta biahando, biniendo aki na Philadelphia tambe pa por duna e support na loke ta trata Kòrsou. Ayera tambe nos a topa ku basta arubiano i kurasaleño na un bar downtown di Philadelphia, mirando cu naturalmente den nos islanan Colombia tambe ta un team hopi popular y basta di e personanan cu a bini Philadelphia pa mira e wega di mañan di Corsou tabata presente tambe aki den Trademans Bar downtown Philadelphia pa mira e wega di Colombia. Pero tambe hopi colombianonan tambe presente, tabata full un un fiesta tabata ta y nos a conversa cu algun fanaticonan di Colombia cu nos a topa ayera cu a bay mira e wega. Tabata un tiki dificil pasobra cu tur hende tabata masha masha contento. Nos ta mira. Muy bien! Colombia! Vamos Colombia! Amazing! Ganamos Colombia! Excelente, pudieron haber sido cuatro o cinco goles fácilmente, pero fueron tres goles anulados, ¿cierto? Dos fueras de juego y pudo haber sido mucho mejor. Sábado va a ser contra Portugal, no va a ser fácil, ¿cómo lo ves? Va a ser un partido apretado, pero le quedó a Colombia. Colombia tiene con qué ganar el partido, tiene con qué. Yo creo que puede quedar un 2-1. Vamos, por, vamos, vamos por el Mundial. Vamos a ser campeones de este Mundial. Ya. Portugal, vamos a ver qué hace Cristiano, ya que está así. Ya. Ya está así. Vamos a ver qué hace. ¿Cómo viste el partido de hoy? Parce, lo tuvimos ahí, lo tuvimos. Clasificamos después de ocho años, mano. Colombia y Si tienes que dar una proyección del sábado, ¿qué piensas que va a ser el resultado? Colombia gana 1-0, aunque sea. 1-0. Éxito. Vale, vale. Esei tabata ambiente grandi ku tabata tin ayera tambe mirando e partido di Colombia, Patrick. Ku M'a ripará ku bosnan ta tin un dia hopi druk nan na ayer nochi. E tabata pisá. E tabata pisá. No, hopi ambiente aki na Aruba tambe, Mark. E hopi hende. Ami ta bisa un tiki sorpresivamente pa mi, mi sa ku tin hopi kolombiano na Aruba, pero um, m'a bai kas ayera bai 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 atendé algun kos banda di kuator di atardi trempan ya kaba bo ta mira hende riba kaya ku e uniform di Colombia anto e wega ta dies or di anochi i ayera nochi na diferente sitio aki na Aruba ta hopi yen Chill Cafe etcetera tur e lugar ni e fan site nan kita ta yen yen di colombiano ku a sigui e wega mi sa si bo tamba mir'é un bon wega un sero Colombia ta tin mas oportunidad no a aprobecha tur pero manera di gana ta gana. Gana ta gana. Sí, asina mes. No, Patrick, en berdad kinanan tambe na Philadelphia e ambiente tabata basta concentra rond di e wega di Colombia. Y bon, awor aki tur wowo ta riba mayan akinanan na Philadelphia. Bia mas manera cu nos raporta ayera, lo tin algo great akinanan na Philadelphia, ta cu lo tin un fan walk na unda cu tur e fanaticonan blauw a wordo pidi pa topa pa un or di merdia na Marconi Plaza akinan na Philadelphia. Anto ora pa dos or en punto full e fanaticada blauw lo bay cana pa bin akinanan na unda nos ta para aki na entrada di e stadion. Ta premira cu ta un caminata di mas o menos 30 minuut e lo dura, pero 30 minuut cu blauw lo domina riba caya. Pa asina ei tur hende por tin un mas o menos un ora i mei pa drenta, haña nan lugá den stadion i pa kuater en punto e wega kuminsá. Rato pasá, un rato pasá Mark m'a papia ku Gion, e ta na Maceió na Brazil, ante ta riba un stand by pa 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 kanta i toka na e after party, sea na Kòrsou òf na Philadelphia. Mi di, Ruman, ta kon bo ta yega? Pasobra Maceió ta basta leu. E di, Mi ta sali un djis bai, pero mi ta bai tei pa e after party. Tur hende ta pendiente y hopi sigur cu Curaçao tin un bon chance mañan si Dios kier. Mañan si Dios kier. Sí, nos ta keda pendiente p'esei, manera cu nos a bisa, algun hende ta bisa mañan ta e ultimo aparición, otronan ta bisa hey, e bala ta rondó, you never know kico por pasa. Kiamen hopi hende ta pendiente pa wak kico ta bay pasa den e wega di mañan y ban spera cu tin un sorpresa positivo y den e caso ey Patrick Curry nos tin cu nos tin cu extende e trip aki. No, mi ta sinti e ta bin, mi ta sinti e ta bin. Entre tanto ta bon pa bo sa Mark cu mañan of ayer anochi mi a tende caba cu gobierno di Aruba a duna su ambtenaarnan liber for di tres or di atardi, un ora prome cu e wega cuminsa cuator, a laga ambtenaarnan bay cas tot ora dienst toelaat pa asina e bo bay mira e wega. Kòrsou a duna mitad dia liber for diesdos or, tur skol ta sera, departamentonan di gobierno tur ta bay cas pa ta pendiente pa e wega di cuator di atardi. Aruba duna tres or, un ora prome. Y ya, bo mesa, sector priva no ta mucho na favor di e idea, pero esey te, si bo laga e ambtenaar entra, nan ta bay traha toch, ke men nan laga nan bay cas, ke men e ambiente rond di Kòrsou ta creciendo mas y mas aki, hopi watch party tur caminda, mañana ta un dia crucial, of Kòrsou ta pasa pa e siguiente buelta of E ta bira ultimo wega. Pero ke se bira ultimo wega, tòg ta tres aparishon ku a duna Kòrsou i nos tur ki banda hopi atenshon, hopi promoshon. Ami lo bisa un promoshon impagabel Kòrsou a haña durante e dianan aki. Tur hende ta papia di Kòrsou ku kisas nan ta ni konosé. I esaki mi ta kere ya ta ta bon notisia kaba. Pero nos a keda pendiente, Mark. Mañana mèrdia nos ta konta ku bo bèk den Enfoke. Sigur ku si. Bon bon. Te mañan. Te mañan si Dios ke. Mark Benson Dennis hunto ku Gleison Mateus i nan for di Philadelphia tresiendo raportahe riba e e weganan di Campeonato Mundial kaminda Kòrsou mañan ta di kuator si Dios ke ta topa ku Costa di Marfil i despues pa shetor ora e wega kaba un rato un ora despues lo tuma lugar e wega di Hulanda. Bo ta kla p'e? Ta ta tu Hulanda mi sa. Tu Kòrsou tambe lógicamente. Claro, Bo tende mi. Tocante e e liber E liber, ku si. gobierno ta duna mañan, dus mi ta haye ku ta innecesario, pero e proposicion ta ku nan ta haye liber, anto ta kita e dia liber ei ora dia di celebracion di Sinterklaas pa hende grandi. Ambtenarnan semper ta haye tres or di e tardi liber pa celebra Sinterklaas. Kontra dje, mester kaba ku e tipo di dianan liber. Ser mas produktivo, esei ta mi opinion. P'esei, mañan bèrdat un ora liber, pero e ta ora kita dia sinku di desèmber for di nan, nos no tin selebrashon di Sinterklaas mas. Den e aparato gubernamental. Bon, hende grandi selebrá Sinterklaas, ma kere ta ora bo ta menor di edad bo selebrá Sinterklaas. Pero akinan, akinan nos tin Ta busca excuse pa selebrá kiko ta. Miyonan dun'é ora ei e djaluna despues di Vaderdagen toe. Esei lo ta un bon idea, pero ya. Godfried, probechando bo t'ei, ayera bo pasa henter dia, awe ta un pa basta ora tambe den parlamento pa atendé e lei ku gobièrnu ta proponé pa un fondo di invershon. Amo a kere ku esei ta un lei ku lo pasa, manera ta bisa hamerstuk, pero el a bai largo. Kon kon bo a eksperensi'é? Bon, di mi parti tambe un felis mèrdia na tur esnan ku ta sigui nos. Ta asina ta ku e IOF aki ta un lei ku si bo mir'el den su kontenido e ta un lei ku ta benefisiá ekonomia. E ta benefisiá e persona ménos pudiente. E ta benefisiá testa institutonan ku awor aki gobièrnu no tin fondo pa laga nos bisa renobá nan. Bisa por ehèmpel un kia, un kia ku lo bai kosta laga nos bisa kuantu ochenta miyon por ta? For di e fondo ei si e logra bo por saka trinta pa kuarenta miyon. Awor tin hende ta pretendé ku no laga kia basha den otro numa ta nan mes a sòru pa nan ta detené nan. Pero nos ta lubidá ku nos tene un organisashon Komishon Europeo pa Tortura i Marteling i komishon ku ta vigilá nos prisonnan den Reino. Ta bini aserka tambe ku for di e plaka aki bo por bini ku un voedselbank. For di e plaka aki bo por alohá tambe nos hendenan ku a traha i ku a eksponé henter nan bida na trabounan, mayoria bia pisá i awor aki ta gosando di un penshon òf ta den kas di kuido. Ke men di e fondo aki ta un fondo, laga nos bisa, finansieramente mirá multifasétiko ku por inkele tur kaminda. Pero ta bini diskushon awor aki ku for di ayera ora ku e reunion aki abri, di parti di oposishon nan a protestá kontra di esaki. Manera ya ku a presentá ayera, oposishon ta di opinion ku pa loke ta e lei aki, e lei aki ta unu ku ta habri e porta pa bo bin ku e hòf. E hòf ku hopi persona tini miedu di dje pasobra e ta kita sierto derechinan kual Aruba a haña for di despues di status aparte di aña diesnuebe ochenta i seis, kual ta gosa di kuarenta aña. Pero, apesar di debí na tur e kritikanan ku tabata tene ya kaba promé ku e reunion aki a kuminsá, e minister di Finansa, mesmo señor Geoffrey Wever, kende ta un fiskalista tambe manera mi a komprondé, ta a laga su team bai adaptá sierto kosnan den e lei aki. Kaminda tabata tin oogjes en haakjes, por ehèmpel den e memorandum, Tambe tabata tini ponele memoria van toelichting mi oye tabata tini un artículo si mi ta ekiboká ta shete of ta diesun ku tabata poko kontradiktorio. El a laga nan kambi'el den e konsepto di lei aki. Tabatin algun detaye tambe el a kambia anto el a bole laga nos bisa e evaluá e lei aki a bin ku sierto adaptashon. Esei el a presentá awor aki pero tòg oposishon ta kontra i nos sa ku oposishon ta para riba steady steady pa vigilá Kiko lo bai pasa ku e hòf? I nan ta bisa, manera nan a habri ayera e reunion, e lei aki di IOF no por pasa i nan no ke aseptá ku e lei aki unu ta lòs for di otro. Pero si bo mira e lei aki mes riba su mes ta un lei ku i apesar di esaki no mester lubidá ku CS CFC Commissie van Financiële Toezicht, CFT, i tambe Raad van Advies di Aruba a duna nan konseho, Gobièrnu tin e surplus aki, si nos pone surplus anto mester us'el, mester bai inverti'el, bo no por laga e para. Ta manera un awa ku bo ta kuesera den un bena water anto e ta bai daña despues. Òf bo tin un kantidat di plaka Patrick, abo ta negoshante, Toco bo tambe negoshante, bo tin sierto plaka anto bo ta keda ward'el den un atras na kas. No, te ora bo i bel e banko e ta bai generá fondo, e ta bai generá bo renta. Anto esei ta e konseho duna i e lei aki tabata kla pa por a pasa. Ayer no logra, e diskushon tabata enorme te ku den alrededor di ocho or di anochi ora e reunion a termina i ta tin kontinuashon awe mainta. Ora ku a tin kontinuashon awe mainta di e reunion ku a skòrs por bisa ayera, tabata ta e lider di partido PPA kual a bini ku un mester bisa presentashon kual mester bisa e tabatin palabranan di elogio p'e forma kon ta tin interakshon si kual ta un nota positivo entre e dos lidernan. Bata señora Wever Croes y señor Mike Eman. Anto e conversacion aki of interaccion aki tabata basa riba e hecho cu señor Wever, señora Wever Croes a demostra comprension si pa retiro di señor Mike Eman, pero toch a elabora riba dje e tempo di transicion cu tini. Anto pa atrobe ku por tin posibilidat por habri para un ratu ku implementashon di e lei di Hoffa. Anto aparentemente ta asina ta ku tur dos ta riba mesun liña na e momento aki pa por wak ku por fris atrobe òf para e velosidat di e trein di Hoffa pa bai sinta kòmbersá atrobe ku ekspertonan, kòmbersá un bia mas ku Hulanda, mira otro alternativa. Pero laga nos skuchá e lider di partido PPA, kende señor Eduard Pieters. E ta novum kasi, mi ta skuch'el aki nan e señor Pieters, ora bo ta papia di e Frente Nacional, loke a ocurri ayer den oranan laat di atardi pa anochi, ora ku bo bisa e dos lidernan a demostra empatia pa otro. Bo a kaba di present'el. Sigur ku si, wak, anos komo frakshon di PPA foi di inisio kaba, foi di promé ku elekshon kaba, nos ta papia pa nos uni e pueblo aki. Paso, Godfried bo sa. Tin e poder di divide and conquer, dividí i konkistá. Heers en deel. Heers en deel. Anto esaki ta algu ku nos mester ta hopi konsiente di djele. I ayera tabata e oportunidat kaminda ku señora Evelyn Wever Croes ku ta lider di mep a hiba palabra i a hiba un palabra mi a sinti e hopi honesto na lider di avp. I ora ku tabata tin kontestashon di lider di avp, tambe a kontestá hopi onesto bèk riba e e puntonan ku lider di frakshon di mep, lider di frakshon di mep tambe a trese padilanti. Dus esaki tabata e momento òf ta e momento kaminda ku nos por uni komo pais. Ban laga nos bandera politico un banda. Nos por keda cu nos bandera politico aki den, pero ora cu nos ta sali na beneficio, ora nos ta sali na defensa, na proteccion di nos constitucion, nos mester percura pa sa kita nos bandera politico, anos di PPA nos ta coge nos hacha, nos ta pone un banda, Anto ora nos ta traha pa pais Aruba. Y esey tabata mi disertacion di segunda tanda awe, señor Godfried, ke men tin e apertura, tin e empatia pa nos por traha hunto na defensa di nos Constitucion. Anto awe nos ta wak, ora cu mi a caba di mi disertacion, Señora Evelyn Wever y tambe señor Mike Eman tambe a bisa no hopi bon, hopi bon bisa. Wak ta yega momento pa nos uni. PPA ta bay para como e brug of como e buffer? Nos ta haciendo nos maximo esfuerzo, nos ta haciendo esey Godfrey. P'esey nos a yama tur lider di fraccion ban duna informacion na pueblo. P'esey awe mi a gara e momento enanan historico pa nos por ta e catalisator Pa e dos partidonan mas grandi den Parlamento por traha huntu na benefisio di e bienestar komun di nos pais, Godfried. Akinan no tin nada di skor polítiko, e ta bin di nos kurason. PPA semper a para pa un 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 sosialdemókrata pero progresivo, nos ke mira mehorashon riba nos pais. Pero bo ta kuestioná e miembronan di koalishon? Si ora bo a pidi miembro di koalishon ta trata Di esnan di avp Futuro ku nan ta sembra poko problema ku nan alegatonan. Sigur ku si, i bo sa esei tambe m'a tresé padilanti pa e legado ku señor Eman laga tras, ku ta bin fo'i di e legado di su defuntu defuntu tata pero tambe defuntu ruman, pa e por sigui manda e legado aki den avp. Pasobra tin un par di di miembronan di koalishon ta chèrchè, chèrchè pa nos uni. Dikon? Pakiko nos no por uni pa nos evitá e divide and conquer, pa evitá e dividí i konkistá? Esei ta e mensahe di PPA i nos lo keda ta e katalisator, nos lo keda insistí pa nos por uni e pueblo aki. Nos pueblo ta mira nos. Nan kier. Pa un mihó Aruba. Nan kier pa nos Constitucion wòrdu respetá i ta esei PPA ta boga p'e i esei BPA ta sigui lucha p'e. Señor Pieters, papiando di heers en deel, nos tur tabata huntu na Hulanda. Nos mira e práktikanan di señor Eric van der Burg, un persona ku bo ta pensa ku mester ta pará, laga nos bisa di forma mas neutral den e kaso aki. E deklarashonnan ku el a lansa nèt despues ku e ta tin di kombersashon ku minister president e tempu ei. Korektamente. Anto esaki no ta yuda, esaki ta hinka, bo ta bisa, gasolin riba kandela pa hers en deel. Ke men nos politikonan mester ta paga tinu ku esaki tambe. P'esei. Anto kon nos por paga tinu? Dor di unifiká. Pasobra si nos tur papia e mesun idioma na defensa di nos konstitushon, no tin niun pais, no tin niun pais, ni den Reino Hulandes pero pafó, por kibra nos. Anto esei nos kier. Esei nos ke hasi. Aruba nos kier empoderá nos hendenan. Empoderá nos institucion, pero mas ainda ban uni pa haci Aruba hopi bon, hopi mas fuerte tambe. Esey ta señor Eduard Pieters. Den background por a scucha un djesnan. Hopi, hopi revolucionario tabata grita y testa bo por a scucha su stem den nos entrevista cu señor Pieters. Pa loke ta señor Jennifer Arends Reyes kende ta lider di fraccion di partido avp cual ta carga e gobierno ta carga su asignatura, hunto cu Futuro naturalmente, mester bisa cu e ta di opinion cu e ley aki di IOF mester pasa mas lia cu ta posibel. E fondo t'ey, e placa t'ey, ta papia di Hopi miyones ku tini, pero bo mester tin un adres, bo mester tin un kuenta pa bo pone riba dje pa hasi e kos aki komparativo eigenlijk. I ta p'esei mester bin e lei aki. Anto por kue e miyones pone un kaminda, anto por bai reparti el'e pa tur e fondonan i tur esnan ku mester bisa tin nesesidat di esaki, tur e instansianan, tur e organisashonnan. Señora Jennifer Arends Reyes ta di opinion ku awe tardi e lei aki lo pasa, anto n'e momento ei por bai apliká I tur esnan, tur e instancianan cu ta bini na remarke por aplica pa esaki. Nos ta den e segunda tanda di e tratamento di ley di IOF. Atrobe un ley sumamente importante caminda tin cu determina pa nos tin un cuadro di ley. Esey ke men cu mester ta existi un ley pa e fondo di inversion grandi aki pa Aruba por existi. Pakico mi ta bisa grandi? E ta un fondo multianual, esey ke men cu e ta bay Mas ku un presupuesto, un presupuesto ta anual, esei ke men kada aña bo mester tin un presupuesto nobo. Hopi bia tin pregunta tokante e voeding di e presupuesto di e fondo aki. E ta bin di un presupuesto di IOF ku ainda nos no a trata, awe ta solamente nos ta trata pa e fondo por eksistí. Tin si, mester bisa, 43 miyon aproksimadamente aloká kaba i aprobá pa invershon, anto E sèn aki mester bai euri den IOF pa asina por kuminsá despues ku bin ku e presupuesto euri di e proyektonan di IOF pa por kuminsá. Pues e plaka ta ei, te adrès, e kuenta di banko, laga nos pone asina, e kuenta mester pa pone ariba i esei mester tuma lugá. Korektamente, ke men hopi biaha ta tin e pregunta kon e voeding ta, di unda e plaka ta bin, tin hende ta bisa ku e plaka ta mará na hofa, nada ke aber, e plaka ta aloká kaba e ta bin di presupuesto di pais di Aruba pa invershon i den e kaso kinan e lo bai e den IOF. Lokual ta interesante tambe Adam pa menshoná ta ku a bin ku un nota di kambio. Den e nota di kambio aki tin diferente, bo ta bisa, puntonan interesante. Por ehèmpel, kaminda ku fondonan tambe di Union Europeo òf di Hulanda tambe lo por bai den IOF ku tin un kontinuashon eri mas largu. Dus aki ta un punto importante i tambe bo ta bisa tòg positivo pa e fondo aki. Tambe e parti di kontrol, e mekanismo. Hopi di nos di Parlamento nos ke wak esaki naturalmente. Nos tin e half jaarlijkse rapportages ku ta kada seis luna, pero banda di esaki tambe ta tin un evaluashon ku lo mester a pasa kada sinku aña, e ta hopi, awor aki nan a bah'é na kada aña kaminda ku ta hasi un nulmeting yori di evaluashon di e fondonan. Oposishon ke sa na unda e plaka ki ta bai, na kual instituto, por ta institutonan karitativo, por ta asuntunan di di desaroyo, enseñansa, etcetera, etcetera. Tini esaki ya kaba delineá? Sí, bon, nos tin ku wak yori ora ku nan present'é ofisialmente den e presupuesto. Naturalmente si nos haña inzage di lokual ta aprobá kaba na proyektonan ku lo pasa over pa IOF. Nos tin ku bisa ku tur e parti di beleidsterreinennan, tur e ministerionan ta wòrdu representá den forma di proyektonan. Anto esakinan tambe lo kuminsá yori den e IOF. Manera cu ta asina leu. Tambe ta importante pa bisa eur cu cada minister ta encarga tambe pa e proyecto, pero na final di dia ministerraad mester dicidi y y sostene eur e proyectonan tambe pa nan keda den bon verdeling, no? Bo ta bisa un tiki pa salubridad, un tiki pa husticia, un tiki pa onderwijs y asina tambe bo ta haya tur e terenonan ta wordo gecover pa locual ta trata proyecto. Algo tambe cu ta interesante pa menciona. Pasobra nos ta wak oposicion hopi biaha ta papia cuenta di ki ora ta papia di hende, pasobra hopi nan ta papiando di proyecto na beneficio di e mesun hende, di beneficio di Aruba, pero mester bisa cu den presupuestonan bo ta bisa anual di pais di Aruba, naturalmente bo ta trata e parti di maneho, e parti di duna bek, e parti mas Bo ta bisa kaminda ku e hende personalmente tambe ta wòrdu benefisiá. Den e kaso ki nan ta proyekto ku na final di dia tambe e pueblo ta wòrdu benefisiá den su totalidat tambe komo progreso di bo pais, pero pa beleid, maneho i tambe di parti di mas personal esei ta wòrdu tratá den un presupuesto nashonal. Señora Jennifer Arends Reyes ei ta. Señor John Hart tambe a kombersá ku nos i a bini espesialmente pa duna splikashon tambe pa mustra ku e lei aki di IOF ta unu sólido, ta unu ku Aruba mester i Tessa ta bisa ku ta tin adaptashon den esaki. Minister di Finansa, señor Geoffrey Wever, manera nos a bisa anteriormente, a laga te na final ainda promé ke bin e proseshon aki Staten, esta Parlamento di Aruba, adaptá esaki. I den e adaptashon aki el a pone ta esta medidanan estrikta di vigilansha, di toezichthouder, di kontrolaria pa kontrolá esaki bon, di akuerdo ku señor Hart. Nos ta den tratamento di e segundo tanda di e ley di fondo di inversion y nos no a bay na votacion ainda, pero awokinan nan e minister lo bay contesta preguntanan cu nos tin den segunda tanda. Locual cu ta remarcabel ta cu despues di e primera tanda minister a bin cu un nota di cambio. E nota di cambio ta specificamente riba un articulo, articulo diesun den e ley. E articulo promete ta bisa cu cada despues binnen vijf jaar, dus dentro di cinco aña na e momento cu e ley bay bin den vigor, ta bin un evaluacion. Ta tin hopi critica y e ta importante. Cu bon, den e sala aki nos no ta suppose di ta di acuerdo cu otro tur ora. Por lo general nos lo bai ta di desacuerdo cu otro entre oposicion cu coalicion. Locual cu mi por bisa ta un avance pa mi, pa wak den politica, cu e minister, gobierno a scucha kico tabata e criticanan cu tabata tin. Nan ta bisa boso kico nos ta bin cu nota di cambio. Nan a bin cu nota di cambio caminda cu e evaluacion di e fondo, di e proyectonan, cada aña lo bin parlamento. Ke men un komishon independiente ta evaluá, ta bin ku un nulmeting, despues si e lei ki pasa, pasobra e lei tin ku pasa ainda, na e momento ku e lei ta den van kracht, na e momento einan nan ta bin un evaluashon, anto kada aña parlamento tin e ròl parlamentario pa kontrolá e fondo di invershon, e proyektonan ku na e momentonan aki ta wòrdu aprobá. E fondo na e momento ku e wòrdu aprobá, Tin un, ma misa un, un suma di 43 miyon ku ta wòrdu aangevuld na e fondo. Dus mi ta kere ku e ta un lei importante pa pais Aruba, pasobra ku bo tin ku komo pais bai over na, ma misa instrumentonan strategiko ku bo por a largo plaso hasi kambionan den invershon na Aruba. Nos mester por habri e korant den 2040 anto Por generacionnan nobo bisa Aruba ta leading den fintech den Caribe, pero nos mester pa bo yega einan bo mester tin e miras tan p'esei. Awe nos ta wak un blue wave na Kòrsou, pero el a kuminsá ku un vishon. I esei ta algu importante ku mi tin ku remarká. Awe nos ta debatí i hopi polítika ta wòrdu hibá. Mi ta mi ta lamentá honestamente e manera kon oposishon ta hiba nan polítika pasobra nan a habri nan reunion bisando ku nan ta kontra E e ley, mi ta bisa, bo por tin diferencia di opinion, pero como por ta contra inversion pa un pais? Como Pero, pero escuchando bo asina aki, señor Hart, dado momento tin debido control anto y supervision riba e ley. E e e control t'ey y mas cu claro den momento cu gobierno of cu parlamento ta haña e necesario pa yama minister aden, Esei esei semper ta posibel, pero awor ki nan a bin ku nota di kambio, e mekanismo di kontrol a bira mas Eigenlijk den momento aki gobièrnu a pone mas trabou riba nan mes i parlamento tambe ta hañando mas trabou pasobra tur aña e ora di nan lo tin aparte di presupuesto bo ta bai tin tur aña tambe un momento kaminda ku un verslag ta haña ta yega parlamento riba e fondo di invershon. Dus ami di mi banda Mirando e nota di cambio, mirando con e ley aki ta hinca den otro, pero bo no ta profesionalnan a traha riba e ley aki. Y mi ta di lamenta atrobe ora mi scucha e retorica di nos contrincante politico, nan ta bisa awor cu e ley aki ta con cu ta. Si bo ta bisa e ley aki ta con cu ta, ke mene ora nan bo ta bisando cu e profesionalnan cu a traha riba e ley aki ta con cu ta, mi no ta kere cu ta asina aki nos ta bay stimula. Ningun profesional cu nos ta bisa pa bin di Hulanda, bin studia Aruba, bin bin traha Aruba, asina ki nos ta yega mucho leu. Nos tin cu cambia e nivel di hiba politica. Ora un cos ta bon, bo tin cu, claro, nos tin cu ta critico, m'a haci diferente pregunta ayera riba articulo cuatro, riba articulo seis, y awe mi ta wak cu cambionan importante ta bini, pero nos mester keda si cu respet cu otro. John Hart esei di tambe di partido avp. Rutin Lindor, kende ta miembro di e partido Futuro, kende ta miembro tambe di parlamento p'e partido aki, a splika kon e fondo aki por ser usá. E fondo aki por por ser usá pa esnan ku ta ménos pudiente. te por ehempel pa un proyecto di construccion di un prison nobo, di acuerdo cu señora Lindor. Kiko eigenlijk e lei aki ta nifiká pa e persona bibá for di San Nicolas te ku nort di Aruba, pero sigur esnan di ménos pudiente? Di Anker te ku Lighthouse, e lei aki ta bai nifiká invershon den nos pueblo, invershon den nos kalidat di bida. Normalmente hopi bia ora bo tin bo begroting regular, e plaka ta wòrdu aloká, Pa e kosta ku bo mester den bo begroting di bo ministerio. E fondo aki ta overstijgend di e ministerionan. Dus kualker minister ku tin un proyekto, si bo ke drenta drecha un Frans Figaroa, bo ke drecha un Joe Lavey, si bo ke drecha bin ku un skol di musiko den un bario, si bo ke drecha algo ku bo ta bisa e ta bai aporta na e hobennan, Por usa e fondo aki pasobra pa añanan awor ki ta alokando plaka den e fondo aki ku e no ta bai pèrdí. Pasobra normalmente bo begroting na fin di aña loke bo no usa ta wòrdu pèrdí. Awor ki ora bo hink'é den un fondo e plaka por keda pa bo por us'el pa otro aña. Mas e ta keda build up mas plaka bo tin pa bo por invertí den diferente pueblo, den diferente kosnan den bo komunidat. Nos tur sa ban bisa ku un kia ta de cayendo fe otro. Awor hopi hende no ta eens pa renoba un kia of pa bin cu un kia nobo, pasobra nan ta bisa ya, e hendenan mes a busca, nan ta prisonero, wanta nan cera. Loke ami semper como criminoloog ta purba bisa pueblo, si bo kia, si bo prison eigenlijk no ta funciona, full bo cadena husticial no ta funciona. Cua cuanto prisonero awor ki ta wordo laga bay pasobra no tin suficiente espacio, pasobra e lugar ta cayendo fe otro. I pa lei, bo tin ku zòrg pa e banda humano tambe. Si bo tin un hende kaptivá, bo tin ku zòrg ku e no ta bai kai muri den bo prizon. I loke no ta para kere dje ta ku nos ta kai bou di supervishon di Komishon Europeo pa Tortura i Prizon. Juist, pa CPT. Nos ta kai bou di Komisie di Preventie en Torturatie. Dus nos tin e deber. Souiso bo tin e deber pasobra kia nos tur sa ku no ta mal hende so ta bai kia. Si un mayor bin haña un pedofil riba su yu ante mata e pedofil ei òf e hasi algo kontra e pedofil ei, E tambe ta bai kia. E meresé pa lei su straf, dus e ta kai será, pero e no ta hustu ku pasobra el a purba protehá su yu, awor ki nos ta laga e bai den kia antes di ku wòrdu torturá den e lugá ei. Dus, nos ta wak ku e prizon no ta sirbi na e momento aki ni pa rehabilitá, pero ni pa ni wanta e hendenan, pasobra si bo kana den kia awor aki, kia ta deplorabel. Pero un fondo asina aki por brinda nos e nesesidat pa por renobá òf konstruí un prizon nobo ku e no ta pesa riba e begroting di bo land. Dus niun hende tin ku sinti e ora ei ku e gobièrnu ta kis den medisina òf pa renobá un prizon. Pero kon ta bai mira kiko tin ta prioridat? Pasobra pa un komunidat kier no ta prioridat, kisas pa un komunidat sigur pa esnan ménos pudiente un voedselbank ta di importansha. Juist. I p'esei ta loke nos ta puntrando awor aki, kon ta bai buta e KPI's, kon ta bai midi, kon, i p'esei bo por a skucha parlamentario Tomasia, pa mi mes, diferente parlamentario di koalishon i oposishon ta puntrando kon ta bai bin ku e indikatorenlijst. Souiso nos ta usando e SDG komo kader, so SDG ta duna bo un direkshon na unda bo tin ku bai. Pero bo tin ku tin bo maatschappelijke index. Kon bo ta midi ku e sosiedat ta bayendo dilanti a base di esaki. A trese e presentashon di Kriminolog Ferweda ayer adilanti, mi mes ta un kriminolog i semper nos ta papiando di e mesun konan, si bo ke aportá pa baha e amount di jeugdkriminaliteit aki na Aruba, krimen bou di nos hobennan, bo tin ku invertí den edukashon, den kosnan sosial. Esei ta e pilarnan. Bo no por invertí den prizon, bo no por invertí den proyektonan after the fact, pasobra el a pasa kaba. Dus dor di. Mester bin mas asistensia Ambulante ku ta bati na porta e kas dje mayornan aki i tambe drenta skolnan. Semper, esei ta algo ku mi ta bogando fe dje aki na Aruba fe 2012, pasobra nos tin ku komprondé ku e mayor ta trahando entre ocho pa kuatro. Si e ofisina di gobièrnu ta habrí entre ocho pa kuatro, si tur e asistente sosial ta trahando entre ocho pa kuatro, ki ora nos ta yega na otro? Dus nos tin ku bai ta mas outreachend. Nos tin ku por yega na e porta di skol, nos tin ku por yega na e porta di kas òf traha den ofisinanan despues di ora. Nos tin nos sentribarionan. E sentribario ta juist traha pa e tipikonan aki. Si un bia den siman kada sentribario tin ban bisa di sinku pa nuebe e asistente sosial ku e mayor por kana drenta òf por ta e bisiña por drenta bisa e polis kosnan ke la wak den bario. Bo tin un grupo di eksperto den bo sentribario parti a. Tardi ku e ayuda ta yega na esnan den bario ku mester di dje, ya kaba ba yega hopi leu den prevení kosnan den bo bario. Señora Lindor esei ta di Partido Futuro. Aunke e lei ki lo pasa awe, ku tur posibilidat. Mester bisa pa loke ta oposishon, nan lo keda vigilá esaki ku wowo di falki. E desaroyonan aki lo keda wòrdu vigilá sigur pa partido mep, di akuerdo ku señor Edgar Vrolijk, kende ta miembro di parlamento pa e partido aki, e partido mas grandi di oposishon aki den gobier den parlamento di Aruba mihó dicho. Nan lo bai purba ehekutá tur forma di kontròl riba e lei aki di IOF. Señor Edgar, kon e reunion aki ta desaroyando? Nos ta na bíspera pa elekshon di e IOF aki. Bon, e reunion ya awe hende a lanta manera ku tono haltu, grita hopi, sapatea hopi, ofendé, botaba palabranan yewa, numa ròp. I te mes personanan ku ayer a habri e reunion i pidi punt van orde pa kok kana segun regla, ta esun ta kibrando regla. E ta konan ku bo ta biba kuné, emoshon kisas, nos a kita pas di nan mente, pero. Nan mester keda si riba reunion y dado caso bo ta wak ora ta habri nan cu sa papia di un caso Tofanelli cu ta ta un ley bieu y cu dado caso ta bolbe nan mesun scochi bek. Pues ta algo cu tempo e señor de Meza a tuma decisionnan y naturalmente decisionnan cu nos a respeta y nos a percura pa ehecuta nan tambe. Ke men no ta di nada cu a cana robes, e ta tin su consehonan, el a sigui nan y nos a hancra esaki den un ley, el a pasa y asina ey nos por a pasa e fase ey unda cu mester a paga schadevergoeding tambe si, paso e ministernan anterior, mi no menciona nom, A tuma desishon sin pens'é dos bia pa stòp sierto kontraktnan. Ke men, ora nan ta trese informashon asina pa purba hunga populista i nadie a ber ke lei akinan, nos ta lamentá. Pero en prinsipio all in all mi a bolbe trese mi ponensia dilanti i siguramente mi ta keda kontra e lei, no pasobra di e fondo di invershon, so akinan mes parlamento bo wak tin shete miyon di e fondo ku antes ta tin kaba bou nos mesun gobièrnu, unda ku nos a kumsa ku esaki. Solamente awor ta structur'é p'e placa e no bay perdí, pasobra si nos aña pasa e ta bay bek pa Landskas, esey ta e unico erbey, pero e mecanismonan di controlnan ta deficiente, bo ta wak e manera matras dilanti, bo ta un comision, bo tin e directeur di financiën, directeur di economische zaken, minister ta pone su mesun hende sin un profielschets, sin un werving, sin nada, ke men e no por duna un contesta riba dje, y naturalmente bo ta haya falta di un bouwkundig, ke men dado caso di con dewe no den dje, bo ta di con dewe de dje, cua. Director, si ta financia. A mi, señor Vrolijk, a bin un adaptacion si m'a comprende. No, cu no hay persona den dje adaptacion cu ta mesun cuadro. E unico adaptacion a bin arbey cu mai e mas peligroso ainda, señora Damas, ta cu bo a pone cu minister Raad ta tuma decision. Esey ke men bo tin cuatro persona den, so bo e minister di Algemene Zaken tambe ta pone persona, pero atrobe ta cuestiona cu no tin dewe, no tin un hende cu conocemento di bouwkunde den dje, ke men cu mi ta haya falta y e no por splica dicon. Y naturalmente pakico, pasobra awor ki nan e dos personanan ey practicamente bo tin bay outsource. E placa di fondo di inversion bo tin bay busca hende di afo pa na bo conseho. Consultancy. Consultancy ta bay draai den dje mahos, esey ta un punto cu mi a referi a dje y mi ta keda para asina. Y naturalmente na final di dia si e cuatro personanan ki credit por ehempel un cierto proyecto na punto mas halto cu tin, Minister Raad por dicidi di hale un banda tambe cu mi no ta haya algo bon. Mi ta haya cu e conseho nan mester benden, pone segun secuencia y ehecuta nan. I esei ta lokual bo wak den rapòrt detrás tambe ta tin proyektonan, segun mi ta tin 92 miyon na proyekto i naturalmente i mayoria di esunnan ku mester a ser ehekutá na 2025 a ser geskrap i esei tama puntr'é kiko bo ta bai hasi ku nan. Ta dosheinan grandi a ser trahá, no ta wega, so mi mira kinan den parlamento nos mester traha un doshei asina grandi i e ta mará na periodo, si bo entreg'é despues bo ta kai afó tambe. Ke men dus bo ta tin e ta un regel na e koni anto jammer ku dienstnan hasi nan trabou pa entregá i kai den e proyektonan. I awor ken ta wòrdu halá un banda? Ke men, e ora ei bo ta wak bo ta bezig ku willekeur. A ta parentá i kasi sigur e lei ki lo pasa. Kon bosnan di oposishon lo hasi boso tarea di vigilá esaki? Kon krítiko bosnan lo ta? Oh, nos lo ta krítiko i bo ta wak den un di e kambionan tambe ta bin un kambio ku a bin a base di un moshon ku nos a entregá. Unda ku e gobièrnu ta bin kada un aña i kada seis luna tin un raportá tambe na parlamento. Ke men asina tòg nos a perkurá pa tòg tin un mekanismo di un tiki mas kontrol. Pero atrobe mi kueshonamentu ta keda riba kon nos ta batendé ku e komishon. Kiko ta e bevoeghedennan ku mester tin di un komishon? Ora punta e minister, minister no tin nada. E no tin un e perfilschets di e hende, e no tin un wervingsprocedure. Ke men e kon ta krea duda pasobra mañan el nos a wak e pasando ku a abolí a son di San Nicolas ta riba bo lista. Ke mañan e persona ku a kampañá pa bo ta bira bo lista. I un problema mas grandi ku tin tambe e bypass di e lei di screening. So awor aki nan, Godfried por ta doño kompania, mi por sponsor trankilamente dos miyon den e fondo. Awor ken ta garantisá ku mañan mi mi ta gana tur e proyektonan? Ke men, Dios ta konan ku nos tin ku wak ku wowo habrí i mi ta bisa nan kaba, nos ta krítiko, pasobra no ku nos ta kontra, pasobra bo tin antisipá ku por krea problemanan legal si. Pa bo sta e no ta waterdicht anto? No, helemaal niet waterdicht, al kontrario pa mi, pa mi e ta habri espasio Pa bai pa sierto leinan unda ku abo a damas por sponsor 2 miyon, pasobra ta pone ta habrí ku bo por duna hasi donashonnan, ke men. imagina bo un donacion di dos miyon. Bo no ta spera nada a cambio, señora damas, dus niun hende ta duna placa por nada den e mundo aki, ke men. Dus e ta habri hopi straño. Awor e ta habri pa Nederlandse Staat, ora bo presta placa cu bo resta, mi ta comprende, pero e no por ta habri por iedereen. Anto esey ta cuestionamento cu mi tin y mi no ta scucha e otro miembronan riba esaki pasobra bo ta anticipando cu ta bay tin problema. Señor Edgar Vrolijk di partido mep. E investering ontwikkeling fonds kinan mester bisa ya for di aña pasa, di sinku september pa ta exacto, mision a wordo haci di cuanto ta e montante cu tabata den e fondo aki y tabata traha temporada ey segun e publicacion cu mi tin aki nani di sinkuenta mion florin. E sinkuenta mion florin aki mester a wordo inverti den e proyectonan manera nos ta bisa pa e komunidat i no por a lag'el e para pasobra e ora ei ta para bira un plaka morto i tabata rekenkamer pa ta eksakto dia diesdos di mei di aña 2026 pero esei aña aki ka lansa un atvertensia gobièrnu hasi lihe pa bo traha e lei pa bo por bai hasi uso di e surplus aki pasobra esaki ta para i bo no por hasi nada kuné bo no por hinkia otro kaminda tampoko e mester bai pa investering invershonnan i desaroyo. Ta p'esei e ta destiná i tras di e konseho di Rekenkamer aki, CFT ta esun ku dia dos di yüni di e aña aki a lansa e último atvertensia, pues e plaka no por keda pará, mester tin keda un kaminda. Awor ta wòrdu bisá den parlamento ku esaki ta duna apertura na e lei di Hoffa. Mi no ta wak esei komo tal. No. Politica ta keda politica Toko y dado momento si bo ta mi bisiña cu si mi no ta gusta bo pasa tur dia dilanti mi porta e cas mi ta bay busca un manera un forma toch pa por haci fastioso cu bo. E ta le anto si bo scucha loke señor Hart a duna di splicacion splicacion un rato ey bo ta comprende cu caminda testa cu ta tin posibilidad di por a interpreta of pensa Ku e lei aki di investering ontwikkeling fonds eigenlijk ta unu ku lo ta mará na un hòfa, esei no ta e kaso. Nan a kambia e memoria van toelichting, tin kambio den dje, artíkulo shete of djesun manera bisa ora ei, i e inhoudelijke procedure pa uitvoering tambe tin sierto kambio ku a bini den. Loke sí por ta ta brua hende ta ku dado momento ora bo tini e IOF aki, nan ta yama e IOF na for Amerikaans pero ta IOF, Investering Ontwikkeling Fonds. Duna na papiamento por favor. IOF, India Oscar Frederik. No, no, no. No, tin Alfa por Investering, eigenlijk inversion, desaroyo, Fondo di Inversion pa Desaroyo. E nomber korekto ta Landsverordening Landsverordening, esei ta lei. Algemeen Investerings en Ontwikkelingsfonds. Sí. Un, e ta AIOF eigenlijk. Sí. Pero... Um, Esei ta lei. Pero e ta... No, no a yega na votacion ainda, toch? No vota na votacion. Nos ta spera cu nos ni bai bek parlamento, ma nos keda campera einan atrobe pa wak ki ora e ta bai pasa. Despues Ta di duna se. un impresion cu e lo pasa, pero no cu un mayoria completo. Mi ta sinti cu Mike de Meza lo no vota voor. Lo no pasa cu mayoria completo, pero e ta bai pasa si. Sí. Esei si nos ta kere cu lo e lo tuma luga. Hecho ta cu mi tabata purba splica ora di dicon e ta wordo confundi cu e Hoffa, pasobra a wordo bisa esei door di peritonan tambe di e titular di finanzas cu lo bisa IOF por bira e dump tambe, mi no, e dump den sentido positivo no, por hende no comprende mi robes, pasobra tin palabra cu bo usa akinan cu ta wordo mal interpreta, pero dump den sentido positivo. Pasobra a bisa cu ora e ley di Hoffa pasa, Ku por ehèmpel ta kobra Aruba e ora ei. Tres por siento? Dies por siento. Tres. Tres. Si, tres. Esei ora e lei di Hof a pasa. Pero laga nos bisa si awor aki Aruba fia plaka, dies por siento ta paga. Si. Na e momento aki. Òf ocho por siento manera Sint Maarten. Pero laga nos bisa dies por siento ta paga awor aki. Ora ku dado momento redusié na tres por siento, e shete por siento e residu, no sé e residu òf e restante ei, e ta pasa over e ora ei pa e fonds di IOF. Di Investering Ontwikkeling Fonds. Ke men di, bo no ta paga na un kaminda, bo ta paga na Hulanda, bo ta keda kuné den kas, pero abo komo gobièrnu di deponele den e dumping finansiero. Ke men ta keda ta keda reserva. Anto aki nani un polítiko kuerdo òf un polítiko krítiko, manera bo ke yam'el, e ta bisa, epa, un tin di haber ku otro. Pero bo a informá ayera debidamente, nan no tin di haber ku otro. Solamente E residu, e restitutie ei, ora e sobra di e porsentahe ku bo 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 a kita afó pasobra bo ta paga Hulanda e ora e dies por siento, bo ta paga tres por siento, a sobra shete por siento, e 7% bo tin di bai inkele den e IOF, e Fondo di Invershon i Desaroyo. Anto por ta tin nan e bruashon a komprondé òf mal interpretashon òf mal uso. I awor ki e e e bo tin un pronóstiko ki ora i koki di kaba? Mi ta kere ku awor aki lo tini un break, lo bai tini e último ronda. E votashon lo tuma lugá mi ta kere aki mei ora pa tres kuart di ora. Osfried, mi ta komprendé ku bo a entrevistá tambe señor Mike de Meza. Anto bo a haya e konsepto ku bo tin interpretashon ku e lo bota kontra. Esei ta e persepshon No, ku bo mi tin? mi mi entrevist'é, mi no a chèns di entrevist'é pasobra mi ta riba kaminda pa bin akinan, pero su presentashon den parlamento algun rato pasá ta papia palabra kla ku e no ta tene momento ku el a hiba su disertashon e no ta pará 100% tras di e lei aki si. Ban mira kiko di pasa den e siguiente ratonan den Parlamento di Aruba. Como de durante e reunion ta tin e eigenlijk e reunion ta pa atende un fondo di inversion. Pero den e reunion Evelyn Wever-Croes a un chance ori pa atende mesora cu Mike Eman riba su retiro. Pida y tambe nos ta trece padilanti mas mas kere mañan ora cu nos caba di hinca den otro pero mi ta menciona tambe cu señor Evelyn Wever Croes a pone riba su a pone riba su Facebook di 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 partido mep nan a pone un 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 el a skibi el a skibi lo siguiente cambio di liderazgo ta algo cu nos mester respeta pero ora e anuncio di e cambio ta wordo haci mei mei di e debatenan fuerte cu ta tumando lugar pa conserva nos autonomia pueblo tin derecho di sa ken ta bay lidera e finalisacion di e negociacionnan cu Hulanda. Ami ta urgi gobierno usa e consehonan di Raad van Advies y Raad van State como aliado y basa riba nan bisa Hulanda cu nos no kier un ley di Reino pero por ancra e cambionan por ehempel den un ley local of den un onderlinge regeling y asina conserva nos autonomia. Evelyn Wever Croes. Texto tin jump up di fout si di papiamento pero laga esey un banda. E E ta bisando pa wanta ku e e e e lei aki i i den e kaso aki esei ta algu ku mester mi no sa mi tin e idea toko ku e tin un punto bo no por bai kambia un lei òf kambia un un situashon asina drastiko mientras ku no tin un liderazgo awor aki. Bo, e liderazgo lo mester wòrdu prepará pa tuma over. Shalini Lee a duna a duna comentario fuerte bisando cu net momentonan aki bo ta laga e pais sin un lider pa guia den retonan ke tin. El a bisa un poco mas fuerte cu locual cu Evelyn Wever Croes a bisa. E tin razon si riba e punto ey pasobra tur hende ta cuestiona pakico un retiro sin ningun participacion oficial. Laga nos scucha un pida di e discurso di ex minister president, actual lider di partido mep, Evelyn Wever-Croes. Bon tardi señor presidente, un bon tardi na e ministernan, na coleganan, na e conseheronan presente y tur esnan cu ta siguiendo e reunion. Señor presidente, awe mi ta bay elabora riba tres topico. Uno ta liderazgo, di dos ta respet pa nos constitucion, E di tres ta falta di checks and balances. Liderazgo, señor presidente. E ley nos dilanti ta menciona como djestres biaha den e memoria van toelichting cu e meta di e ley y e fondo aki ta pa garantisa continuidad den gobernacion. Y hustamente esey ta e prome punto cu mi ke papia di dje awe. Continuidad den gobernacion. Señor Presidente, e Minister President di pais Aruba señor Mike Eman a wota un siman cu a anuncia su retiro. Mi a purba trece aki dilanti den punto di ordo, pero bo a interumpi mi punto di ordo, faltando respet, pero mi ta trece dilanti awor akinan. Señor Presidente, manera mi a bisa mas trempan, e ta un decision comprendibel, pasobra tur hende ta bin y tur hende ta bay. Tur lidernan di partido tambe ta bay un dia. I ta algu ku nos mester respetá, pasobra esun ku konosé e peso i e responsabilidatnan ku ta bin ku e funshon ta komprondé un desishon asina. I manera mi ta bisa, e desishon riba su mes i e anunsio riba su mes ta komprendibel. Sinembargo, señor presidente, mi a purba awe mainta di tres'é padilanti pasobra ta hopi importante pa eigentlik awe e minister president kuminsá ku elaborá riba esaki. Dikon? Pasobra E forma con e anuncio worde haci. Sin tin un plan di sucesión. Pero principalmente e forma con e partner, junior partner den coalicion a reacciona den panico, y mi ta referi kinan na Minister Gerlin Croes, vice prome minister dje pais ki, cu a bisa ken sa y nada, y te awe e ta mantene cu prensa ke no sa di nada. Esey, señor Presidente, ta crea un de facto vacuum den liderazgo. Algo cu e Parlamento aki su trabou, deber y responsabilidad ta pa nos cu un minister ta otro. Pero e manera cu vicepremier conoci pa su mantener su entusiasmo, su entusiasmo den social media, di publica tur cos riba medionan social, cu tine nan basta problema di e private jet cu nos lo adresa un djis, señor presidente. Pero ta su entusiasmo ki a pone un luz hopi negativo riba henter e gabinete. Henter Aruba a keda puntra su mes ta kico ta pasando akinan. E no sa di nada, te awo e no sa di nada, awo si e mes no sa di nada, cu ta e vice premier, ta kico ta resta e ora pa resto di comunidad. Esei pues ta parti di e discurso di e lider di partido mep durante e su disertacion den Parlamento di Aruba. Ta bisa cu el a e papiando di Mike el a tira un sla riba Gerlin Croes y lan. Pero nos tin tambe señor Mike de Meza, manera mi a bisa bo, e no ta zona positivo pa loke ta bira e ley aki. Ke men nos mester mira den ki direkshon e votashon lo bai awe aki rato. Nos kolega Godfrey ta sali kaba pa parlamento pa sigui e ultimo parti di e reunion aki di serka pa mira kiko nan ta bai si e ta bai pasa, e lei ta pasa of e no ta pasa. Godfrey ta bou di impreshon ku e lo pasa pero no ku diesdos voto manera ku lo a antisipá pero kisas ku diesun. Pero ban mira. Den ki direkshon esaki ta bai? E señor Mike de Meza den su diskurso a mustra ku e tin tòg problema ku kon e lei aki ta hinká den otro. Mi defuntu tata tabata bisa mi rumannan, semper mi ta bisa esei, ora nan ta purba di gañ'é òf usa un èsküs, señor presidente, mi tata ta bisa nan, Mi tata ta un yu Surnam, ta papia Hulandes. Anto e ta bisa nan, Jongen, jezelf voor de gek houden is de grootste stommiteit dat er bestaat. Bo mira? Dus, ser honesto ku bo mes. Bo ta purba di gaña un otro, pero ora bo ta kuminsá ku bo sa mihó i bo sa algu no ta bai funshoná i tòg bo ta hasiel gañando bo mes, pero keriendo bo mes tambe, Señor Presidente, ta e stupidez di mas grandi cu bo ta haci. Nos mester ta critico den esaki pasobra na fin di dia ta e miyo producto nos ta bin cune, Señor Presidente. Atrobe bo ta mira e diferencia den un ata su generis cu tin un bestemmingsheffing, cu tin un voeding constante. Sigurá e kantidat bo por pronostik'ele p'e siguiente sinku aña. Dus, bo por traha riba bo proyektonan i sigur proyektonan op meerdere jaren, señor Presidente. Awor, señor Presidente, esaki mi ta kere esunnan ku bo tin ku sinta kuné tambe ta esnan no solamente den gobernashon, ambtenarij, pero esunnan den sektor privá tambe, nan por konta bo di e retosnan ku nan tin ora bo ta papia di un ekonomia chikitu, kaminda bo ta importá tur kos. Kiko ta e efektonan ku por stroba bo den proyektonan i kon bo ta bai purba di kontrolá e risikonan mas tantu ku ta posibel i kiko Ta e eksperensha den ehekushon di proyektonan, señor Presidente, pa mas tantu ku ta posibel bo por baha e risiko ei, pero atrobe ta bin riba e echo bo tin un fuding konstante, stabil pa e tipo di fondonan di invershon aki. Tanten ku bo no tin e, señor Presidente, mi ta kere e ta mas bien. Business as usual but in a different style, señor Presidente. Bo ta pone den un jacket diferente but it's gonna be business as usual. Paso e e variantenan, señor Presidente, e variabelnan ta keda mesun kos, señor Presidente. Pero en fin. Tempo lo mustra esaki tambe, señor Presidente, y realmente mi ta sinti, señor Presidente, cu nos ta bezig ta busca manera pa trata sintomanan, ban yam'é cu tur respect, di un malesa, pero locual nos ta haci ta kere cu ta e causa nos ta tratando, pero no ta e causa nos ta tratando, señor Presidente, ta e sintomanan nos ta bezig ta tratando, señor Presidente. Pero locual mi ke bisa, señor Presidente, y kere mi, e no ta cu mi ke duna lectura of kere cu mi sa miyo, pasobra mi no sa miyo, señor Presidente, mi ta gewoon expresa mi experiencia, mi educacion, señor Presidente, y cada un di nos tin esey, y nos tin cu siña di pasado, señor Presidente. Pero mas importante den esaki ta, señor Presidente, Nos ta diskutí kambionan den uso di entrada di gobièrnu, finansas públiko, pero te dia di awe nos tin un inseguridat muchu mas grandi den parlamento, den gobernashon i pa ful pais Aruba. Kiko ta bai pasa ku nos outonomia finansiero, señor Presidente? E pais mester di claridad. Tanten cu no tin claridad, señor Presidente, ta bruacion, inseguridad so nos tin. Esey pues ta señor Mike de Meza durante su disertacion den Parlamento di Aruba. E ta basta Sí, e ta basta skerpi. Skerpi. Esey e duda t'ey si e lo duna apoyo na e ley aki. Y bo ta sinti berdad, e ta bisa, no, mi ta sostene si e manera e ta actualmente. Ban wak. Y e no a bay facil den reunion toko, paso palabranan grandi a cay dado momento durante tratamento di un reunion di un ley di un fondo di inversion y e a yega te na e palabra yewa. Check. Kon bosonan di mep por bai bota kontra restaurashon di un manera un skol Reina Beatriz, di e MFA na San Nicolas ku tur hende ta pretende di ta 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 give a give a damn pa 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 San Nicolas i na Aruba Huis. Ay pretende di ta masha heilig señora. Hacimi un fabor. Awor den un aña y mei di gobernacion pueblo por wak por experiencia cu e gobierno aki si ta trahando den su beneficio introduciendo ayudo real pa e problema social economico di cada famia. Restaura y trece bida bek den nos centro di ciudad. Awor, voorzitter, oposicion ta grita manera yewa malo. Aya banda nan mi ta spera cu bo por pone un tiki control riba nan. Awor, minister, minister, con ta yama un, un. Ta parti di e parlamento di Aruba toko. E circo. no. E ta cambia, no. E payasonan ta cambia. E circo ta keda meun ko. Con bo por demanda respet si bo momento duna e respet den cas di Aruba, den cas di pueblo di Aruba. Ya. Ta pasa. A bira un or mas 52 minuut. Esei ta ora exacto kinan den studio. Ta pa fina cortesia di Colombian Emeralds. Hunto cu nos awe den studio nos tin un rato Laura Molina. Ela ta preparando pa Carubbian. Mañan djaweps ta dia di Carubbian. Contami, ki bo ta por con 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 e preparacion ta andando? Bo ta den ambiente World Cup ma ripara. Asina mes. Bon tardi Patrick, bon tardi Toco. Correcto? Sí, bon tardi. Sí, nos tin un biaha mas pa un otro edicion di Carubbian Festival. E e luna aki bo mesa dor ku nos tur ta den e fever di mundial i tambe lo bai tin mañan e wega kontra Kòrsou kontra Ivory Coast. Nos a disidí di hasiel un tiki mas bo mesa ku den e ambiente di esei nos ta nos a hasi un jersey challenge. Dus nos kier pa tur hende bin bisti nan nan jerseynan di futbòl di nan di nan team favorito. Nos ta bai screen tambe e wega aki na Village. Pariba, dus nos ta invitando tur hende pa sali di kuater kaba pa wak e wega. Nos ta bai tin un seating area, nos tin un screen masha grandi mes, nos tin un kids area unda ku nos tin e veld chikito pa e chikitinnan i tambe tin dino jump i nos tin algun vendors tambe ku lo bai tei mañan ku ta interesá ya kaba pa tei desde kuater. Dus bar i kuminda tambe ta bai ta bon surtí. Esaki ta ban bisa e watch party, e parti di esei. Dus esei ta algo ku Nos a bin ku nele pa e luna aki i djei shetor en punto nos ta kuminsá ku e festival mes ku ta konosí pa tin ya e diferente entretenimiento kultural. Nos tin live DJ's, nos tin nos banda live, nos ta bai tin diferente bailarinanan i nos tin masha hopi mes vendors. Dus kuminda i tambe arts and crafts pa e edishon aki un biaha mas. Dus nos ta super super looking forward Pa boso aporte atrobe mayan, sali nos tei di trempan kuator di atardi i shetor mes e show ta kuminsá. Nos tin DJ Ally, nos tin DJ Bank Daddy i nos tin Buleria komo nos banda lokal ku ta bai tei ku dos sèt. Ke men e ambiente ta bai ta tremendo, e komo mi ta bisa e entertainment tei, nos tin vendors manera mi a menshoná mi ke sa mi tin un 30 vendors di kuminda. Ku ta ègt variá. Ma wak ku tin algun tin sòpi, tin kumindanan ban bisa ègt snacks. Nos tin kuminda mes tambe, dus manera un goatstew, nos tin johnny cake ku tur e diferente fillingsnan. Nos tin pastechi, nos tin stobá. Dus ribs stobá, nos tin aros, nos ègt kumindanan, platonan fuerte tambe. Nos tin diferente juicenan natural komo sorrel, nos tin ginger beer, nos tin diferente lemonadesnan available. Ke men tin un algo pa tur hende mayan. Nos tin nos kos dushinan i tin e artesania tambe ku ya tin diferente habonnan, oilsnan natural. Dus e ta ègt un market kompleto. Ta bai tin produktonan tambe fresko ku ta wòrdu brindá pa bo mesa esnan ku ta kosechá aki na Aruba. Dus esei ta pa e promé bianan ta hasiendo esei tambe kinan. Dus e ta e produktonan ta basta amplio pa ku mañan pa e festival mes. Mañan for di kuator di atardi, Carnival Village na San Nicolas, Carubbian Festival, bo por mira wega di Kòrsou ku Ivory Coast i pa shetor e evento e festival mes ta ranka sali. Ku hopi ku kome, hopi ku bebe, hopi banda, DJ, hopi ambiente. Asina mes Patrick. I Laura lo tei. I mi lo tei. Ke mi boso sali. I mas ku un motibu pa tei. No, pero esei, esei, esei ta un bon motibu si Patrick, pero di berdad e ambiente mi no sa si bia pasá. P'esei, mi sa ku Patrick a bisa babay, mi wou, pero e ambiente tabata uno gewoonweg Echt super agradabel, tur hende tabata gosa, tur hende a smile bale, a hopi hende a come, e vendersnan tur a sold out, ke men e edicion prome ke esei tambe tabata super exitoso, ke men danki na bosonan tambe ku ta support nos, ku ta support den San Nicolas, e iniciativa ta sigui ku nos kier keda engrandece esaki, ku tin un tiki mas micro economic development na San Nicolas, e vendersnan tambe ta super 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 contento ku boso aporte, dus nos ta konta ku esei un biaha mas. Cu un otro edicion exitoso pa cu Carubbian Festival mayan guys. Cuator, aha, cuator te watch party, shetor te festival. Y final ta? Um, ora que caba? Final, si. Te ki ora te bai? Djesdusor. Si, te djesdusor. Ken toca bo bai casa un pan, tranquilo. Si. Awel Laura hopi danki bo bishita. Masha masha danki p'e tempo y nos ta wak boso mañan. Ta un or mas 56 minuut ora exacto akinan den studio treciendo pa bo e edicion di Enfoke pa awe cu nos ta djaranson. Awe ta dia di San Juan pero mañan ta dia di Carubbian Festival y mañan ta dia di e wega di futbol di Corsou contra Ivory Coast y despues Hulanda ta hunga pa shetor di anochi. Ke men hopi preparacion andando. Mientras tanto mi ta ripará ku na Kòrsou tambe nos koleganan ta preparando pa loke ta bai bira e e mañan ku ta e dia di e e e wega grandi, pero awe ya kaba nan ta preparando. Alá t'ei. I sinku pa dos di mèrdia unda bo ta kere ku Alá lo ta? Ke men bo bo di no di rei. Bo sa presis unda e lo ta den oranan aki. Ke men Zus di Plaza na Marshe einan e ta. Alá, bon tardi, papia ku mi. Bo mesa Patrick danki pa e pase nos ta directamente for di Corsou caminda tin e locura di Blue Wave aki ta un locura unda cu manera nos baha. Fe avion bo ta sinti e alegria ku lokual mundial aki ta tresiendo pa pais Kòrsou. Laga nos pone asina aki e ambiente total unda ku bo mira nan ta rekonosé tambe 24 ora dot com ku komo un di e medianan ku mas nan ta mira aki na Kòrsou. I un personahe ku sigur sigur nos ke kombersá kuné ku ta e persona ku nan ke men si bo no yega e lugá aki bo no a yega Kòrsou mes. Ke men ba dual otro kaminda bo no a yega Kòrsou. Of no? Esaki nos tin zus ku nos a kon bai ku bo? Bon tardi, mi ta bon. Bon mesa nos tin Pedre na studio, nos tin Toko Winklaar, Speed ta perdi ban di Portugal bai banda. E ta bon bo sa kue mi di surprise, un ta bisa mi mas ku ta bin tuma entrevista ku nada ku mi, gawon Speed ku Andrade ta hasi ku mi manera nan ta ke. Mi ta bon, mi ta kontentu. Mi tin hopi rubiano ta bin come cerca mi y mi ta hopi contento pasobra ora nan come nan ta caba loke nan a come. Contami con ta ki ambiente aki na Corsou. Bon, e ambiente aki nan ta hopi bon, nos ta drecha pa tene nos hendenan contento anto nos ta tur tur cu nos yu Corsou na afo. Cuanto gol ta cay Chawebs? Si, mi ta pidi hopi, si cay dos mes pa cero ta bon. Dos mes ta bon. Dos mes ta bon. Pero si bin mas ta welcome. Ta mas miyo ainda. Danki no. Danki Dushi. Kiko bo ta recomenda nos come awor aki? Awor aki ta bo mester sa ki bo ta come si Dushi. Mi ta un koki. Un koki abo ta come cu mi sa cu ami ta come mesco. Dushi bo ta koki anto hopi biaha bon por bisa come tal. Kiko Pedro o Speed ta come kinan? Spet ku Spit ta dos goloso kiko nan ta kome. Nan ta kome. Alright, bon, ya nos a ya sa Aruba completo a ya sa kon golos boso ta. Bon, y asina aki tambe nos ta bai duna bo un tiki informacion. Ayera tabata tin, aha, Patrick, bo kier a bisa algo? No, no, dal bai, dal bai. Bon, ok, ok, ok. Bon, ayera tabatin e. E reunion den Parlamento caminda nos tin, bo mesa, normalmente ta tin un tension basta serio ayera, mirando cu nan ta ta tratando e presupuesto di inversion di pais Aruba, pero nos a purba toch conversa y wak e ambiente di mundial. Asina ta, laga nos pasa un rato asina aki con nos parlamentarionan e biaha aki den un ambiente di mundial. Adelante. Nos tabata na Hulanda tambe ku e parlamentarionan i tin un sentido di bo sa hermandad ku otro, ku Kòrsou komo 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 pais i bo ta bo ta leef mee ku nan. E ta e ta nos tur ta biba di speransa i mi tin e speransa ku nan por hinka un gol, e bala ta rondó, nan por hinka un gol e otro tipo pèrdè i manera kante ke ta bisa bakuna ke bala wanta bo kurpa. The Blue Wave ta bai logra sali victorioso mirando e partido cu nan tin tras di lomba cu Ecuador. Ke men djaweps awo Aruba henter ta bira blauw. Nos ta tur tur cu Corsou, nos kier a desea nos hermana isla y tur tur e hungadornan hopi exito y ban pa e victoria. Djaki nan ta invita e pueblo di Aruba pa asina ei por apoya e pais Kòrsou den e kaso akinan ku ta den mundial i unda ku nan ta bai pa un wega mas importante, un viktoria ta nifiká ku nan ta pasa siguiente buelta i naturalmente nos djaweps awor ta sali si di trabou òf nò, mi ta kere nos ta pone trabou abou pasobra nos tin ku wak esaki pasobra esaki ta historia. Pa e mundial aki tin diferente tim ku Aruba ta apoyá, pero tin un en partikular serka di nos kurason kual ta e tim di Kòrsou. Nos a wak ku e Blue Wave ta hasiendo furor. Y na Aruba tambe cada biaha cu tin e partidonan sigur tambe pa nos ta un un fiesta eigenlijk pa wak cu e team a yega asina leu y cu nan ta performing sumamente bon na un nivel hopi halto y e ta haci nos orguyoso naturalmente como hermana isla Corsou y Aruba ta apoya bosonan. Tremendamente ruman. Si nos mira e ultimo wega contra Ecuador, ma bay wak e wega aki ey tremendamente. Nos mester bisa keeper Tabata e MVP di e di e nochi ei, pero Kòrsou ta riba e bon kaminda. Mi team mes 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 ta Alemania, pero nos ta all the way ku Kòrsou, pasobra kon ku bai ku bin mi tin sanger di yui Kòrsou tambe, ke men mi tin famia na Kòrsou, dus un saludo djaki bandan pa mi famia na Kòrsou e nana nos ta ku Blue Wave, sigur ku si. E ultimo wega di Kòrsou nan tabata tin mi kurason pegá na mi garganta. un wega hopi hopi spannend, hopi great, hopi contento di por a mira, experiencia esey, hopi orguyoso tambe di nos hermana isla, pues nos tur por a mira Eloy Room a echt haci locual cu ta historia e wega aki, e tabata uno hopi hopi bon. E ambiente ta excelente, mi ta wak hopi support ta bin di Aruba, Tin hopi lugánan ku ta selebrá huntu. Ora bo ta wak e videonan di tur hende selebrando, e postnan di e emoshonnan di nos Arubianonan ora nan ta support nan hermana isla Kòrsou, kèmen e ambiente ta hopi dushi mes. Blue Wave tin Aruba riba su kabes i mi tin hopi mi mihó amigu ta biba na Kòrsou. E kaso aki i hopi amistad, hopi amigu na Kòrsou i mi ta kere na de kaso aki na Aruba lokual mi ta wak na Aruba i na kas. Tuurlijk na kas mi tin mi yu hòmber ta Brazil, mi yu muhé ta Argentina i ami mes ta Hulanda. Blue Wave, bo mester bo ta bo ta den ambiente di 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 futbòl i mi ta kere ku un kos si mi ta wak ku kon deporte ta trese hende huntu i mi ta kere esei ta algu ku mi ta kere ku nos tin ku para ketu na e lokual ku Kòrsou ta hasiendo pa Kòrsou i pero tambe pa tur nos pais rònt di Kòrsou. Wèl, e wega pasá tabata hopi tremendo. Mi ke duna un tiki saludos mas pa e keeper ku a traha masha duru mes, pero el a wanta kada un di e balanan i e support mester t'ei. E logro ku nan a hasi pa yega einan ta algu sumamente grandi. E ta bisa ku tur isla chikito tambe por tin e oportunidat pa yega asina leu. Dus e mensahe ku nan a manda across the board, nos tin ku bai respetá esei i duna nan e sosten ku nan meresé. Ambiente ta hopi bon. Ojalá si Aruba lo ta hungando. Nos ta all out ku Aruba. Pero den e momento aki nos ta sostené Kòrsou. Pa lokual e ta, Kòrsou ta hasiendo un tremendo trabou. Historia ta wòrdu skibí. Nos ta all out ku Kòrsou. Lo mas hunga middenveld. Middenveld, middenveld. Sí, sí, sí. Mi ta mei mei, bo mes sa, move tur kaminda. Bo mes sa ruman, ma lanta den e mundo di futbol y nan ke men no sta ey. Bo mes sa no ta tur kaminda nos ta hunga. Mi ta Géminis, mi ta ke men bo ta benta mi riba links, bo ta benta mi riba rechts, mi ta ey. Ke men si Kòrsou mester un hende, mi ta ey. Mi tin ku pidi meneer voorzitter skòrs e reunion si. Kon bo laga? No bon, Joy, mi bo bai Merka, esei mi no por hasi, esei mi no por hasi. Pero si ku espiritu, ku ku hopi sosten moral, nos ta Kòrsou, nos ta Blue Wave, sigur ku si. Sigur, ami ta kere ku deporte di futbòl mi no hunga muchu bon, pero deporte di beisbòl si mi ta ta un star te mi tempu, pero futbòl si mi por skòp un bala si, mi por skòp un bala, mi ta ei. Ami lo ta manera e guy Roon, e keeper. Ta para tur kos. Mi kinan tambe, ora ku nan kuminsá papia nan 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 asuntunan, nos ta Waterpastan para nan. Bon, nos ponga mi tem un seleccion di Aruba bek central, pero awor aki nan mi ta kere miho nos sinta banda wak e wega so. Bon, tempo y nos tempo nos tabata hunga den seleccion di Aruba ke men por ta nos ta disponibel pa e team di veterano si. Dos zero of dos un pa Kòrsou? No, ami ta wak e bunitesa den kada gol. Un sero pa Kòrsou. Dos, dos un por ta of dos sero? Mínimo un sero pa Kòrsou. E skol mi ta kere dos un pa Kòrsou. Tres un. Pa? Pa ke mas? Pa ke mas? Sigur sigur. Y by the way awe tur ora nan a tenta mi cu a lat esun golos cu awe tur hende a basha bo ta kente golosnan mes mes. Adelante coleganan directamente for di Corsou boso amigo servidor Eduardo Lorbe tras di camera Jason Inecia. Nos ta e prome den noticia. Bon apetit rumannan. Esei ta Alá hunto ku Jason i nan for di Marshe, no tin no tin Marshe Bieu? Marshe Bieu pero Plaza. Plaza. Kaminda ku bo ta tur yu Kòrsou ta einan mèrdia pasobra nan tin e mihó Comida crioyo cu bo por haña na Corsou. Mientras tanto, awe, manera bo a bisa bo, ta dia di celebracion di San Juan. Awe ta dera gai, dia binticuater di juni, y nos tin Reginald Stamper hunto cu nos den studio. Nan ta di e comision di celebracion dianan festivo na Aruba. Ma como di awe boso tin algo special? Contami. Un bon tardi Patrick, un bon tardi na tur boso siguidornan. Sí, promé ku tur kos un felis dia di Deragai, un felis dia di San Juan awe pa tur esnan ku ta skucha nos. I sí, awe Gobièrnu di Aruba konhuntamente ku Komishon Selebrashon Dianan Nashonal i UNOCA uni forsa pa un inisiativa kultural diferente. Kaminda ku e aña aki lo tin un parada Kultura den Bario ku ta kuminsá awe kuator na Bushiri Complex den estilo di un parada, laga nos yam'é asina, ku un trailer musikal ku Grupo Cariño ku lo bai ta deleitando e bario ku kantika di Diragai i tambe diferente aktividatnan relashoná ku Diragai manera entre otro e famoso Grito di Gai. Lo tin e competencia di grito di gai, grito di galiña, buscamento di bandera y tambe claro e baile folklorico di di San Juan, di Deragai. Pues tur esakinan ta tuma lugar den e contexto di bario. Tur hende ta keda cordialmente invita, hasta nos muchanan cu ta den bario y si bo no ta di bario bo ta welcome tambe. Y asina e parada ta sigui gradualmente bay direccion San Nicolas, pero prome ke yega San Nicolas despues di Bushiri e ta sigui pa centro di bario Dakota, caminda cu tur esaki ta bolbe ripiti cu tur e actividadnan relaciona cu Deragai. Y di centro centro di bario Dakota e ta bay ora e direccion Mabon, Kavel, caminda den Caya Butishi e lo para y atrobe deleita e bario cu e e musica, e baile y canto di Deragai. Como especialmente con bini bosonan no ta bay Santa Cruz? E ta pasa riba e camindanan principal, e ta bay diferente, e ta pasa ban bisa riba tur nos camindanan principal bay direccion pariba y despues e lo culmina ora na San Nicolas, na Carnaval Village. Dus pa ripiti en corto e ta Bushiri, Centro di Bario Dakota, Mabon y despues Carnaval Village. Esey ta e structura di ocho or pa, sorry, di cuatro or pa ocho or di anochi. Y na ocho or ta caba na Carnaval Village? E ta programa, si, den e carrera di ocho or, si. Pues un tiki prome cu ocho or ta calcula cu nan lo ta yegando eynan. na San Nicolas. Y na Carnival. Na San Nicolas lo tin nan ta E ta bolbe tuma lugar, dus nan ta bolbe toca, tur hende ta invita, si, etcetera. Tin un evento einan, si. Baile rond di candela, bula candela. Bulamento di candela, e baile di buscamento di bandera tambe, tambe ta algo tradicional di Deragai. Pues e ta un evento un tiki diferente y sin kita afo cu awe mane custumber na Aruba tin tur e otro eventonan cu nos conoce caba di sentri barionan, clubnan cu ta organisa e celebracionnan di e festival di Deragai eigenlijk. Dus nos ta invita comunidad henter pa asisti, join nos, join e parada y tambe acudi na tur e otro eventonan pa apoya nos cultura. Richinel, hopi danki. Awe tardi for di cuatro or di tardi ta sali for di Bushiri Complex y e ta termina ocho or di anochi na Carnival Village na San Nicolas. Entre meimei ta pasa Sinti Barrio Dakota, ta pasa Mabon, Kavel y despues Carnival Village ke men bo ta scoge unda bo ta bay bo topa nan ta un caravana, ta un trailer caminda cu nan ta presenta e bailenan etcetera. Tur hende ta bon bini. Ta cosa bon Richinel. Danki. Ta Richinel Stamper hunto cu nos di Comision Celebracion Dianan Nacional di Gobierno di Aruba. Entre tanto a bira doce or mas diesun minuut toco. Si. Nos sigui na e parti final, pero bo tin cu conta nos ainda. Si, si. Ta asina ki cu awe mainta nos a worde informa di e fallecimento di Gino Wowen, personahe bastante conoci, m'a puntra kico su edad ta, ta bisa mi entre 65, 66, nos no haya su edad. Famia Amistad ta den un shock despues di haya noticia di fayecimento di Gino Wowen. Tin amigonan incluso ayera ainda tabata cerca dje y tabata combersa riba nan proyectonan. Pero destino disidí otro, el a haya un atake di kurason den su soño i fayesé. Chino Wouwen ta ta kasá ku eks Miss Holland Brigitte Bergman i nan tin un yu. Chino ta hopi konosí pa su dreadlocksnan i tambe e ta gusta músika reggae ku e ta adorá. Un di e ta un amante fiel di laman i bida informal pa kual e ta residensiá pa añanan largo na Spans Lagoon, kara pa laman, unda semper bo por mir'el. E ta un tiradó di piská i a bringa hopi pa nan derecho komo piskadónan, pero tiramento di piská. Na su famia y amigunan ta bay nos mas sincero condolencia, forsa na e famia. bisa ku Gino tin 68 aña tok. 68 aña. Seis ocho. El jong. Sigur sigur. Hopi forsa na Hopi forsa, si. tur famia, segun mi ta famia di Richardje Wouben tambe tok? Si, Richardje Sobrino. Wouben, si, sobrino si. Dus su tata tabata of su tio tabata un rechercheur masha respetá aki na Aruba. Bisiña di bo nan. Claro, Dus, amo grandi si nigin. Grandi. Alto. A bira entretanto dos or mas diestres minuut. Mi ke korda bo ku awe ta selebrá Deragai na diferente kaminda pero tambe na sentro di bario Sabaneta. Einan lo tin entretenimiento, e ta kuminsá seis or di atardi kaba, e ta bai te ku nuebe or di anochi. Entrada ta gratis i lo tin pastechi, kroket di karni, kroket di seafood, suls, pan ku sangre na, pan ku kroket, pan ku kalko, aros kon pollo, sòpi, besi chikito, Tur esaki na sentro di bario Sabaneta hunto ku Rancho El Paraíso. Esaki lo ta awe ku ta dia di Deragai. Tambe nos a kòrda bo dia promé di yüli, shetor di anochi, lo tin na MFA Paradera e charla tokante kanser na prostat. Nos tei pa bo. E orador ta spesialista urólogo dòkter Petronilia. E mesa di informashon i registrashon lo ta Koningin Wilhelmina Fonds, Fundashon Kans. Fundashon Kontra Kanser di Prostat, Mary Joan Foundation, Fundashon Abo. Ta korda bo pa e ta gratis, promé di yüli, shetor pa nuebor, MFA na Paradera. Tambe en konekshon ku aktividat di personal, e front office di Korte di Hustisia lo sera djaweps mañan 25 di yüni for di tres or di atardi. Tur kaso planiá lo sigui normal. Nos diskulpa e eventual inkonbeniensia i danki pa bo komprenshon. The Movies tambe ta korda bo ku si bo ta buskando e weganan di futbòl pa bo bai mira, anto di awe 24 di yüni pa seis or di atardi nan ta pasa e wega entre Brazil i Scotland. Seis or di atardi awe i mañan 25 na The Movies kuator di atardi Kòrsou kontra Ivory Coast, shetor Tuni, sorry, mesun kuator Ecuador kontra Alemania den otro sala i shetor di anochi mañan ta pasa e wega di Tunisia kontra Hulanda. Esei ta na The Movies pa bo ta pendiente pa asina bo tambe por mira e weganan aki komodamente sintá. Tambe Procter and Gamble ta kòrda bo ku si bo kumpra dos produkto di Laundry Care ku balor mínimo di 25 florin bo ta partisipá pa gana hopi premio. Nan ta bai rifa un washer i un dryer di marka LG, bo por gana shopping spree di 500 florin, cash prize 500 florin i hopi mas. Simplemente hasi kompra di por lo menos dos produkto, yena bo nòmber i bo number di telefòn riba e e resibo, anto bo ta deposit'é den e kaha promoshonal na supermerkado òf bo ta saka su potrèt, bo ta mand'é pa WhatsApp 594 58 60. 30 di yüni ta e último dia di e evento aki. Tambe djasabra awo e merkado mas grandi di Aruba lo ta e San Nicolas Pop Up Market. Nuebe or di mainta e ta bai te ku dos or di merdia na Plaza Lolita na San Nicolas. E plaza dilanti di postkantoor na San Nicolas. Lo tin entretenimento di Touch of Steel i DJ Bang Daddy. Hopi kos pa bo kumpra, hopi kos di kome i di bebe tur esei ta na e pop-up market aki na San Nicolas. Tambe SVB ku ta selebrá aki 40 aña ta kòrda bo ku e siguiente dia di bo penshun, ku nan ta bai paga penshun, ta promé di yüli. Pa bo tene na kuenta, no dia 30, no dia 29, dia promé di yüli. Esei ta dia ku SVB lo paga penshun na tur e miles di penshonadonan ku ta dependé di nan penshon tur luna. Patrick, promé ku nos finalisá ta asina ki hopi hende ta puntra por fin Cepeda kende tabata e bo bisa e lider di e gremio politico di oposishon e ta awor e kita oposishon na el a pèrdè elekshon pero no kier a rekonosé e resultado. El a hasi esaki awe durante un encuentro cu prensa y el a bisa lo siguiente. He decidido aceptar el resultado que surge de dicho proceso y que señala que Abelardo de la Espriella es el nuevo presidente de la República. Lo hago como un acto de responsabilidad democrática. Lo hago para contribuir a la convivencia, a la paz y al diálogo entre colombianos. Lo hago porque creemos profundamente en la democracia y porque estamos convencidos de que las diferencias políticas deben resolverse mediante la participación ciudadana, el respeto a las instituciones y la deliberación pública. Dos kos ehèmpel pa apseptá i sigui den nos polítika ora esun gana rekonosé tambe e un ganamentu esei. Nos tin ku Hopi bisa serka ku sinto. ku Olif? Nan ta ta hopi serka. Sí, hopi serka. Echo ta, nos no sa ken ta bai representá Reino Hulandes na e toma di posishon ku lo tuma lugar na augustus awor aki. Bia pasá na e toma di posishon di Santos òf Uribe tabata tabata propio Mike Eman komo Prome Minister a biaha ku un delegashon pa ku Colombia. Speed Andrade mi boso servidor tabata den e delegashon ei biaha pasá. Bo ta bai e biaha aki? Ban wak. Ban wak si Aruba ta partisipá, pero No, si, ta den e kaso ei. Tin biaha Kòrsou pa ñe òf Sint Maarten tambe, ke mi mester mira ken ta e siguiente na turno pa representá Reino Hulandes na e toma di posishon na Colombia òf si Hulanda mes lo bai. Hulanda ta hopi serka di Colombia. Milly, mi kasá, por ehèmpel, ta den e hunta di direktiva di Holland House, ku ta e Kámara di Komèrsio Holan, nan tin e Colombo Holandesa na na Bogotá, kaminda ku Kòrsou, Sint Maarten, Islanan Bes, Hulanda ta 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 huntu i tin bisa bo tok ku tin hopi invershonista di Hulanda na Colombia. Colombia ta importante, spesialmente e kos di maneho di awa, Hulanda ta aportá hopi na konosementu, bisikleta, ke men e e Probabilmente Hulanda mes tambe kisas lo tei, pero ban mira, Colombia ta keda importante, ta un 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 pais creciendo economicamente, bayendo hopi mas fuerte y ta spera cu e cambio aki den den gobernacion lo por trece mas beneficio pa tanto pa Hulanda pero tambe pa Colombia, pa Colombia sigui crece. Ban wak, y ta importante tambe pa e relacion di Aruba cu Colombia pasobra manera bo sa tin basta negoshi ta tuma lugar entre Colombia y Aruba. Y ta algo pa pa pensa pa hacié mas tambe. Nos tin e e e e semper e neiging, ora mi papia cu mi amigo Hubert Dirks di compra e ta bisa bo sa e Rubiano ta prefera come un Apelsina por ehempel di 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 Florida, di Miami, ku obviamente ta kosta hopi mas plaka ku si nos disidí di kome un mandarin di Colombia. Ke men si nos kuminsá wak den direkshon i kumpra fruta i bèrdura ku ta hopi mas serka di nos, hopi mas ekonómiko, e lo yuda nos mas. Pero semper pa pa kustumber bo ta den supermerkado bo ta wak koke mihó koló etsetera, esei bo ke bai kuné ku ta Strawberry, kono ku ta krese kinan ku ta kosta hopi plaka òf ta kosta mas karo. Colombia si nos kuminsá i si finalmente minister Geoffrey Wever keda kla ku e asuntu di trese karni for di Colombia tambe lo pira un alternativa pa e pueblo por haña karni un tiki mas ekonómiko. Awoki nos ta haña bon karni, klaro. Pero bo ta paga p'e y bo ta sinti e prijs ora cu bo yega na caha. Pero ban mira kico ta bay pasa. Colombia ta den un transicion, e e presidente nobo of e opositor awor ke a acepta e su derota y awor ke ta bay cuminsa traha riba e presidencia nobo na luna di augustus. Dos or mas binti un minuut nos yega na e parti final di nos informenan den enfoke pa awe djoranson. Awe ta binti kuater di juni, awe ta dia di San Juan, dia di Deragai. Bai poko poko riba karetera, bai suave ku kuenti pegamento di kandela pa bo no kima bo kas riba San Juan. Anto nos ta topa maña merdia na e mesun ora i na e mesun emisora. Te mañan. Feliz tardi. Y nos ta continua caminda cu nos kier a corda bo tambe shownan ariba Wendy's. Wendy's ta abi shetor y mainta. I su drive thru ta bai te ku un nor di mardugá pa bo kome bon. Sheto di mainta ku bon desayuno tambe. Pero awor aki nan tin tambe na Wendy's Damien Pinas The Baba Yaga Combo unda bo ta saboreá bo kuminda anto ya bo sa. Pa 20 florin un combo completo. Bisa nan na bo e Baba Yaga combo di Wendy's. Y bo ta yega cu batata y refresco tambe y un saus special di Wendy's. Y atrobe Marichi Prenten. E shirtnan di mundial ta na Marichi Prenten bo ta haye. 586 8989 Ta e number di telefon. E shirt di Hulanda, di Portugal, di Spaña, e Blue Wave masha nechi mes. Di Spaña, Portugal, tur Hulanda, Colombia, Brazil, Alemania. Bin buska di bo na Marichi Prenten, Argentina tambe. No lubida, na Marichi Prenten nan tin bo shirtnan pa bo di Mundial. Bai buska esun di bo, 20 florin pa un. Si bo kere ku dry fit, e ta bira un shirt dry fit ta bira 30 florin di bon kalidat. Nan ta warda bo aya na Marichiprenten pa bo shirtnan pa e temporada di Mundial. PKF, Nan ta ofresé servisionan pa bo negoshi ta bou di kontrol pa loke ta leinan fiskal. P'esei nan ta ofresé advisory services, tax and corporate legal services, audit services, financial statements, Tambe kòrda ku PKF ta simplifiká bo finansa pa bo por konsentrá ariba bo éksito. Number di telefon, dos ochenta, sero nuebe noventa. Esei ta e number di telefon di PKF pa asina abo tambe por tin bo negoshi bou di kontrol ku ekspertonan ku por yuda bo konsentrá ariba bo éksito di bo negoshi. Tuma kontakto ku nan mesora. Kòrda tambe riba e hot dognan di Alex Lambrinus. Alex Lambrinus ku tin e hot dog sabroso. Anto abo tambe por buska di bo. Bo ke sa unda Alex Lambrinus stay ku su stem di hot dog? Yam'é na 747 76 dieseis, 747 76 dieseis, i mesora bo ta haya sa i bo tambe awe tardi pa awe nochi bo ta bai saboria bo hot dog sabroso. Seca Alex Lambrinus. Vrolijk Enterprises, mi amigo Roman ta drecha bo airco di auto, lag'e mane mester ta Lu Luis Lu Luis, ta fria manera bo kier, no core den calor pa bo yega bo cas cu mal beis. P'esey zorg pa hiba bo auto seca Vrolijk Enterprises. Tuma contacto cu nan na 741 2831. 741 2831 i nan tei pa yuda bo mesora ku e airco di bo auto. Tur problema di airco nos ta handle pa bo. Oxi Plus, Oxi Plus ta korda bo ku abo den luna di yüni por kubra bo Oxi Plus na botika Santa Cruz i Durante luna aki, kumprando bo ta partisipá tambe pa un premio pa gana un barbecue grill. Esei ta ku Oxi Plus na Botica Santa Cruz. Fin di luna nos ta saka e ganadó. Kumprando Oxi Plus bo ta biba salud, sin problema ku suku, sin kolesterol, sin triglicerides, sin chèns di haya grip i asina bo ta biba salud i rèk bo bida Ku Oxi Plus kumprando na Santa Cruz bo ta haya tambe extra sample. Aru Parking ta invita bo bo bin shop den playa shownan. Bin trankil den playa pasobra bo tin un servisio hopi hopi mas suave pa bo kaminda bo ta bai na un parkeermeter. Bo ta hinka bo number di auto. Anto si bo paga tres ora, bo por sali paga un ora, para un ora den e parkeervak den Wilhelminastraat. Ora bo kaba, bo ta para den John G. Eemanstraat, den Havenstraat. Tanten ku bo number di outo ta pagá durante tres oranan ei, bo por para den tur parkeervak ku ta di Aruparking. P'esei, no lubidá, Aruparking t'ei pa bo! Aruparking t'ei pa duna servisio na e komunidat di Aruba. I meskos mi keda korda bo ariba e karchi hel ku e karchi kòrá. Esaki ta di chel ku serbes balashi tapa kòrá. Ora bo bai pasa na e carry out, mi kier a informá bo mesora ku ora bo pasa na e carry out, bo ta haya, bo ta kumpra dos kaha di tapa kòrá, bo ta haya un karchi kòrá. Si bo kumpra dos kaha di chel, bo ta haya Un karchi hel. Kiko esaki ta nifiká? Na momentu ku bo ta den wega sintá na un dje barnan ku ya kaba, Anytime, Mangel Halto, Yen Yen, Les Chill Café, etc. Bo ta bai i Eurataka, Casibari, Rutsen, Arenas, Bushiri Karting, Les Chill Café, tur e barnan aki, na momento ku tin wega di futbòl, abo ta saka bo karchi gel, bo ta haya un bòke di chel, bo ta saka bo bar bo karchi kòrá, bo ta haya bo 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 bòke di Tapa kòrá. Esei ta den e ambiente di mundial ku Tropical i Brouwerij Balashi ta pone pa e pueblo di Aruba. Tambe kòrda riba Lycro Engraving. Si abo tin un kelder, un graf den mal kondishon òf bo ke pone un plachi na e boka dje graf, nos ta e personanan ku ta hasié pa bo. Nos ta e negoshi ku ta hasié nèchi pa bo i drecha bo graf lag'é zuiver zuiver sin ku mester krese yen di yerba. Nos ta fura e nèchi ku tegel, ku marmer, tur esei nos por hasi pa bo ku Lycra Engraving. Yama nos awe, seis 99, 04 95 i nos ta duna bo e servisio òf pasa serka nos na Santa Cruz 32 C dilanti Skol San Jose pa nos yuda bo ku loke abo ta deseá pa ku e kèlder di bo ser kerí ka bai promé ku bo. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control. Kòrda bon ku Primito su kiosko ta keda na Dakota, pariba di Nagico o pariba di Subway na Dakota. Einan ta kaminda ke ta situá. Anto nan ta warda bo, sí, Nan ta warda bo na primito pa asina bo bin buska insektisida pa bo mes hasi e trabou. Bo ta yega na primito bo ta bisa nan mi tin problema ku komehein, mi tin problema ku furminga, kakalaka, raton, djaka, nan ta bisa bo esaki bo mester i bo mes ta hasi e trabou i bo ta kaba ku tur e problemanan di insekto ku molester ku tin na bo kas òf den bo negoshi. Algu importante tambe ku mi ke bo tene kuenta kuné ku djabièrna tres di yüli Tres di juli ta bai tin un San Nicolas Food Festival, un kos grandi na Carnival Village. Reserva e fecha aki. No lubida ku partisipashon di varios luga di kuminda na San Nicolas. Un San Nicolas Food Festival na Carnival Village ku partisipashon di varios luga di kuminda na San Nicolas. Reserva e fecha pa bo tambe bin kome dushi aya dia Tres di juli ku ta kai ariba un djabierna. Hunter Security ta e lugá kaminda ku abo por haya servisio di security pa hotel, banko, condominium, evento, patrol services, bodyguard services, K-nine dog services. Yama nan na shete kuater un, sero un, sinkuenta i sinku. Esei ta e number di telefon pa nan duna bo nan servisio. Lin and Songs, Lin and Songs tin e servisio pa e komunidat ku nan berduranan fresko, nan fruta fresko, nan beleg kòrtá kaba òf si bo ke nan por kòrt'é pa bo tambe, bo ta pidi nan ta kòrt'é pa bo. Tambe nan tin tur loke ta karni, karniseria, nan tin tur loke ta produkto pa bo usa na kas, speserei, azeta, Delaste un kos, pan nan tin nan bakery, pasa un rato, Lien Songs ta warda bo. Nan ta habri di shete pa ocho, shete ora di mainta pa ocho di anochi, di djaluna pa djasabra, i djadomingo di nuebe ora di mainta pa tres ora djatardi. Nos ta warda ariba bo. Kòrda bon ku Banco di Caribe. Tambe tin informashon balioso pa bo. Nan ta informá bo ku awor bo por invertí den loke ta importante. Ku Banco di Caribe bo tin e fleksibilidat finansiero pa disfrutá di e temporada aki huntu ku famia i amistat sin ningun preokupashon. Finansiamentu pa tur bo nesesidatnan, inkluyendo drecha, renobá i hasi bo hogar mas bunita ku tarifanan kompetitivo i pagonan mensual pagabel. Esei ta Banco di Caribe. I nos grandinan, mi kier informa bosnan, mi kier informa bosnan ku e penshun, e penshun di bosnan e ta yega prome di juli. Esei ta dia di pago. Prome di juli ta e dia di pago di loke ta SVB su penshun. Pelicula Mi kier informa bo ku na Gloria nan tei pa bo pa asina abo tambe bin mira bo pelicula den salanan VIP y tambe salanan semi VIP ku ta e otro salanan. Nos por sirbi bo, bo koi come, bo koi bebe den bo salanan VIP. Bin mira un pelicula den un sala confortabel ku un bon sonido, un pantaya grandi. I disfrutá huntu ku amistatnan, pareha i famia pa mira bo pelíkula aya na The Movies na Gloria. Ban selebrá Dia di Deragai den bario riba djaranson 24 di yüni 2026 for di kuater or di atardi te ku ocho or di anochi. Un parada musikal i kultural hunto ku Grupo Cariño i grupo di baile Masiduri. Kuminsando for di Bushiri Complex, Sentro di Bario i Deporte Dakota, Mabon Kabel, finalisando na Carnival Village, San Nicolas. Lo tin kompetensia i premio. Bin partisipá! Kultura den bario ta un tradishon den kurason di nos pueblo. Gobièrnu di Aruba huntu ku CCDN i UNOCA ta invitá bo. P&G ta presenta Perfect Wash! Usa bo productonan preferi di Tide, Gain, Downy, Ariel, Dreft y participa pa gana placa cash, shopping vouchers of un LG dryer and washer. Marcanan superior cu ta laga bo paña limpi y olor delicioso. Cumpra dos producto di P&G Laundry y deposita bo recibo den e caha promocional den supermercado participante of WhatsApp e. Sea bo ta usa Gain, Tide, Downy, Ariel, Dreft, Prepara pa gana en grande cu P&G su Perfect Wash Campaign. Bishita Facebook page di Compra Aruba pa mas informacion. Abo ta kla pa un deal kampion? Taco Bell ta introdusí su Game Day Bell Bundle, kuater five layer burrito bon yená ku Taco Bell su karni mulá, refried beans, Three cheese blend den un tortilla cu mas keshi. Un quesadilla, esun cu nunca por falta, steak of chicken, un favorito di tur hungadó, y un box completo di cinnamon twist pa cabi sere wega. Game Day Bell Bundle, obtenibel pa tempo limita na Taco Bell. Live mas! Subway, eat fresh. Usando Oxi Plus pa un aña caba, anto Oxi Plus mi ta tin sucu, tin sucu, anto e tin dai bon cu sucu. Mi ta controla mi sucu, mane awe mes check sucu, sucu ta 150 awe, e mei di ta hopi bon e ta. E mei di ta da mi energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes, sigur sigur.